Es kuv ntseeg tias nej txhua tus tuaj rau hauv no nej yeej yog muaj lub siab xyiv fab xav dim nej tus kheej, nej xav kom nej paub npaj rau yav tom ntej thiab es nej thiaj li tuaj thiab. Ces yog yam nej npaj lub siab tuaj lawm, tus Tswv yeej yuav muab tag nrho yam uas nws xav muab rau nej, nej yeej yuav tau txais ib yam nkaus ntawd thiab na. Es yog li no zoo siab ntau, peb muab thov rau Vajtswv tso. Kuv Txiv Yehauvas, kuv me nyuam peb ua koj tsaug rau hnub no yog hnub Xanpataus, yog hnub so, yog hnub dawb huv koj teem tseg thaum chiv keeb. Koj tau npaj tseg lawm hais tias kom peb mus khwv rau hnub, hnub xya kom peb los so rau ntawm koj. Vim koj yog peb leej Txiv, koj xav los ntsib peb, koj xav los nrog peb tham, koj xav los muab koob muab hmoov yuav rau peb, koj xav los plhws peb ntau tsav ntau yam uas koj yeej npaj tseg lawm. Es yog li no peb txaus siab hais tias tus Tswv, hnub no peb tau tig rov qab los cuag koj ib yam nkaus li txhia lub lim tiam dhau los thiab. Peb ntseeg hais tias peb lub khob hnub no peb npaj tuaj rau ntawm koj lub xub ntiag yeej yuav pheej yawm thiab yuav kav peb mus ib ncuam kev txog rau lwm lub lim tiam koj pom zoo peb tseem rov qab tau tuaj dua thiab Vajtswv. Mas peb zoo siab heev hnub no thov muab ib tsoom ntseeg nyob rau saum huab saum cua txhua leej txhua tus, tus loj tis tus yau, tus laus tis tus hluas, coj los tsaws rau ntawm koj lub xub ntiag, es thov koj foom koob foom hmoov rau txhua leej txhua tus, thov koj ntxuav peb lub plawv siab, koj dawb huv los ntawm koj cov ntshav, kom peb muaj txoj kev xyiv fab to taub txawj nkag siab rau koj tej lus qhuab qhia uas koj yuav cob qhia peb rau hnub no Vajtswv. Es kuv me nyuam ua koj tsaug rau tej lus koj npaj rau kuv me nyuam thiab Vajtswv. Txawm yog kuv tus kheej xwb los tus Tswv kuv tso rau koj, kuv tsis muaj ntawm kuv tus kheej tab sis koj muaj. Kuv lub zog yog nyob ntawm koj, txhua yam yog nyob ntawm koj, lub tswv yim nyob ntawm koj, es cia tawm ntawm koj los siv kuv lub qhov ncauj rau ib tsoom ntseeg uas yog koj cov me nyuam peb txhua leej txhua tus tau txais koj nplua mias. Tus Tswv, yog li ntawd thiaj li thov qhuas koj es muab sob lus hnub no peb yuav los tham ua ke ntawm no, yog tej kev kom peb txawj tu peb tus kheej tib yam nkaus li txuas ntxiv mus rau yav tom ntej Vajtswv. Es kuv thov koj tsaug thiab kuv me nyuam muab cov lus no fij rau koj thiab thov kom txhua yam ntawm no ua rau koj ib leeg txaus siab heev kawg nkaus rau hnub no Vajtswv. Haleluyas, amen. Hnub no yog peb yuav rov qab los rau ntawm Vajtswv txoj lus na. Ib yam li puag ta kuv twb hnov nej tham tham ua ntej los lawm, cov uas ntiab dab los ntiab ntiab zog qaug tag li thiab, ntiab ntiab sab tsis sab, tej co mas peb plaub xuab moos, ob peb xuab moos tsheej hmo kaj ntug dab tsis tawm. Es yog li no txoj kev ntiab dab ntawd nws tsis yog ib txoj kev yooj yim lossis tsis yog ib yam uas nws lom zem rau peb ua. Peb ntiab kawg nkaus li, tab sis mas tsawg tsawg tus thiaj li dim hlo mus, muaj ib txhia ces kav ib ntus xwb no na. Ces yog li ntawd peb yuav ua li cas? Rau qhov tias peb yog ntiab dab tas peb sim neej mus ntiab thoob zej thoob zos yuav ua cas peb thiaj li kov yeej na? Dab coob dhau, peb ua tsis tau li cas. Tiam sis ua tsaug rau Vajtswv, Vajtswv paub peb txoj kev khwv ntawm sab nqaij tawv, paub txoj kev ua tiag dej num hnyav ntawm cov thawj coj tej xib fwb txhua leej txhua tus. Es yog li no ua tsaug rau tus Tswv hais tias nws pub lub laj lim tswv yim rau peb kom peb yog tus ntseeg xwb. Kuv los yog ib tug ntseeg ib yam nej, nej yog tus ntseeg ib yam kuv xwb, kuv tsis yog xib fwb ib yam li nej thiab xwb, kuv yog Vajtswv ib tug ntxhais ib yam nkaus li nej thiab xwb. Tiam sis kuv ua tsaug rau Vajtswv hais tias Vajtswv txaus siab es muab pub li cas rau kuv los kuv kuj yuav muab faib rau nej thiab, vim peb yog tus Tswv Yexus lub cev. Ces yam twg peb ua los ua ua ke, peb mus ua ke, peb sib pab ua ke, sib txhawb zog ua ke, sib rub tes ua ke, es nej muaj los nej txhob siab deb, nej tau qhia kuv thiab es kom ho pab kuv thiab no na. Kuv ntseeg li ntawd tias Vajtswv muab peb ib leeg ib qhov khoom plig uas tej yam kuv muaj koj tsis muaj, tej yam koj muaj kuv kuj tsis muaj thiab, es peb sib txhawb zog li no ua ke ntawm Tswv Yexus lub npe. Ces yog li ntawd yog peb yuav ua tiag dej num ntawd xwb, ntshe tus twg los ntshe tus sab xwb, ua ib ntus ces lawv qaug zog tag ces thaum lawv kov tsis yeej ces dab kov yeej lawv lawm no na yom. Ces dab kov yeej lawv lawm ces lawv ua num rau ob tug tswv lwm lub ces thaum ntawd ces nws haj yam nyuaj thiab no na yom. Es ua tsaug rau Vajtswv rau qhov tias vim li cas nyuaj tag npaum ntawd, peb pom noog ya peb tsis pom noog lub zes na, xyov tias noog teeb noog lub zes tso qhov twg na. Es yog li ntawd ua ntej uas noog yuav ya tsis tau los peb yuav muab nws lub zes rhuav tso no na. Seb nws lub zes nyob qhov twg peb mus rhuav nws lub zes tso kom nws tsis tau chaw tsa coj los tsaws thiab los txawb rau ntawd, nws tsis tau los puag qe hauv lawm es nws los nrhiav los tsis muaj qe nyob hauv lawm thiab tsis muaj nws lub zes lawm, raug hlawv lawm no na. Ces nws thiaj li los nrhiav tsis tau nws lub zes, nws thiaj tsis los puag qe hauv no na. Es txhua yam teeb meem yuav dua mus kom dua tiag tiag yog yuav dawb tus cag thiab yuav rhuav tshem lub hauv paus no na. Ces txhua yam ntawd lub hauv paus cog yog cog sab plig tuaj, yog tias peb tsis paub mus nrhiav ces peb yeej tsis paub thiab, ces peb kuj nrhiav tsis tau ces lawv kuj puag lawv qe li qub, ces peb khob npaum li cas los kawg heev kawg lawv poob ib pliag xwb lawv rov qab los nyob li qub lawm no na. Es tej yam no yog tej yam uas tseem ceeb thiab yam uas yeej ncuab ua kom peb nco ntsoov hais tias nws tsis yog tias yuav ua los ntawm lwm leej lwm tus ua rau peb, nws kom peb rov qab ua rau peb na, kom peb paub na. Ces yog li ntawd yog peb tsis paub rov qab los txhim kho peb tus kheej ces peb yog lub zes rau lawv los teeb nyob rau ntawd los puag qe xwb no na. Es twb yog li ntawd yam Vajtswv muab rau peb tej yam zoo no, kuv xav hais tias nws kuj yog tej yam tshiab rau peb yog cov tsis tau paub. Tej co nws mus tob lawm, nws mus deb lawm, nws kuj paub lawm thiab, kuj paub qee yam lawm thiab. Tiam sis muaj tej co feem coob no ces peb tsis tau paub, tsis tau paub tu peb tus kheej, ces peb rov qab cog, peb rov qab sau peb feem ntau yog li ntawd xwb no na. Es hnub no peb yuav rov qab los tham txog sob lus tu peb tus kheej, kaw peb cov qhov rooj hauv sab plig tsis tau tas, tshuav ntau ntau heev. Kuv hais rau nej tias nws tsis yog tas li cov peb kawm dhau los xwb os. Cov ntawd nws yog ib co, tab sis nws muaj ntau tshaj li ntawd. Peb maj mam mus ib qho xaiv ib qho, nws tsis tau txhais tias peb yuav mus kom thoob thoob txhua qhov, tab sis nws mus qee yam qee yam kom peb muaj qhov kev to taub thiab kev paub hais tias, o, yam no thiab yam tod thiab yam pem peb yuav ua li cas no na. Es yog thaum peb paub ib yam lawm ces nws yuav kis mus rau ntau yam, ces peb yuav maj mam paub kho peb tus kheej zuj zus na. Es cov no yog tej yam uas nws tseem ceeb heev, peb txoj kev ntseeg nyob rau ntawm Vajtswv peb yuav loj hlob tau thiab peb yuav mus tau rau tom ntej yog thaum peb yuav tau paub kho peb tus kheej tiag tiag, peb yuav tau paub kaw peb cov qhov rooj tiag tiag. Yog peb tsis paub kaw li ntawd ces kuv ntseeg hais tias tus xib fwb twg, tus prophet twg, xib fwb twg lawv yuav niam ntiab dab keej npaum li cas los nej yuav mus nrhiav tas los nrhiav nrhiav puag ncig rov qab los nyob los qhov qub xwb na, ib ntus xwb ces zoo nkaus li haj yam hnyav tshaj thiab no na. Ces tej zaum no tsis tau txhais hais tias qhov lawv ntiab dab tsis zoo, zoo kawg. Tiam sis yog tias koj tsis pab koj tus kheej na, ces koj mus lawv ntiab tas los koj tso tshav lug, ces thaum no koj yog tus tsis yeej xwb, koj yeej hnub no koj swb tag kis, koj yeej zaum no lwm zaus koj swb lawm no na. Nws puas yog tib co tshiab, tib co dab qub xwb, nws tsis yog cov tshiab li, cov qub xwb, tiam sis mas lawv los seem txawv lawm, lawv los rau txoj kev tshiab lawm, vim hais tias lawv lub qhov rooj yeej tseem muaj nyob ntawd, ces koj yeej tseem tso cai rau lawv no na. Ces qhov no yog qhov peb tsim nyog yog tus tau paub, peb yog ib tug ntseeg na. Yog li ntawd thiaj tau los qhia tej yam zoo no rau kom peb maj mam kawm, peb mam paub, es peb thiaj paub npaj peb tus kheej thiab. Es thov Vajtswv hlub rau peb txhua leej txhua tus kom muab txoj kev nkag siab thiab kub siab lug to taub rau peb, es kom peb paub khaws tej no coj mus ua peb lub neej thiab peb yuav coj mus pab peb tsev neeg, pab peb tus hlub tus tshua, pab tus sab nraud uas lawv raug kaw raug khi lawv dim tsis tau no na. Es luag tias kom nej muab npaum cas nyiaj mus txhiv los nej muab tag li. Luag tias coj ib phav coj mus txhiv tau koj dim los nej coj ib phav mus txhiv li, tab sis mas nej puas dim tiag no na. Yog hais tias noog lub ntses tseem nyob ces kuv hais nej tias nws khiav mus ib ntus xwb, nws cov qe tseem nyob hauv nws rov qab los puag xwb os. Ces nej ib phav nyiaj mus dawb mus do zoo li ntawd na. Ces yog li no ua tsaug rau tus Tswv Yexus na, peb rov qab los peb maj mam los tshawb fawb qee yam qee yam, tej yam peb paub lawm tab sis peb tsis ua xwb, tej yam peb kuj tsis tau paub tsis tau xav txog es peb tsis paub ua, ces peb yuav khaws zog coj los ua peb tug thiab peb yuav muab tej yam ntawd coj los coj thiab ua kiag es kom peb thiaj li muaj yeej no na. Ces ua tsaug rau tus Tswv. Hnub no kuv tsuas muab ib ob lo lus rau peb hnub no xwb, rau qhov tias ntau ntau los peb mam hais txuas ntxiv rau tom ntej nws muaj ntau ntau yam, tab sis kuv hais ib ob lo lus ua ntej rau peb xwb rau hnub no es kuv ntseeg tias lub sij hawm tsuas txaus npaum li ntawd thiab. Ces kom peb paub cais peb tej kev hais ncauj hais lus na. Aleluyas. Ces tam sim no peb yuav los pib lub sob lus hais tias yav thaum sawv ntxov no yog qhov koj qhib hais lus thaum sawv ntxov ntxov es koj sawv tsees nqis kiag saum koj lub txaj los koj cov lus koj hais yog dab tsi? Xyov tias nej puas nco xav txog tej lus nej hais, lossis thaum nej sawv tsees los nej nqis rau hauv lawm nej mus rau hauv tsev lawm nej tsis tau mus ua ib yam dab tsi, nej hais dab tsi na? Lub caij ntawd yog li cas no na? Ces peb yuav los taug cov lus ntawm no. Hnub no kuv tsuas muaj ib ob lo lus tej rau peb xws li kuv tau hais nej lawm xwb. Vajtswv txoj lus, peb xub mus rau Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Pajlug tshooj 18 nqe 21 twb hais meej lawm. Zaj lus no nej yeej paub kawg hais tias yog li cas na. Nws tias kev tuag thiab txoj sia nyob hauv lub hwj chim ntawm tus nplaig, thiab cov uas hlub nws yuav noj cov txiv ntawm nws. Qhov no txhais hais tias tus uas hlub cov lus ntawd yog cov txiv. Yog koj hlub cov lus ntawd, sob lus tuaj yog txoj lus, sob lus zoo, ces koj yuav noj cov txiv yog cov zoo. Tiam sis sob lus tawm hauv koj lub qhov ncauj tuaj yog sob lus phem, ces koj yuav tau sau txoj kev phem no na. Nws thiaj hais tias yog koj hlub nws ces koj yuav tau noj nws cov txiv no na. Kom peb nkag siab sob lus ntawm no na. Thiab nyob rau hauv Pajlug tshooj 9 nqe 10 hais tias qhov uas hwm thiab paub ntshai Vajtswv yog lub hauv paus tswv yim. Qhov uas paub Vajtswv tus dawb huv yog kev txawj ntse. Yog hais tias peb paub mloog Vajtswv lub suab qhia peb, ceeb toom peb, es peb paub fwm Vajtswv, peb paub ntshai Vajtswv na, ces qhov ntawd twb yog lub tswv yim Vajtswv pub rau peb kom peb txawj zov kev tawm ntawm txoj kev phem ntag no na. Thiab yog hais tias peb paub hais tias Vajtswv yog tus dawb huv na, Vajtswv yog tus dawb huv lawm, ces qhov no Vajtswv twb qhia rau peb hais tias Vajtswv yog tus dawb huv na, kom peb yuav tsum txawj ntse txav los ua ib tug neeg dawb huv nyob rau ntawm Vajtswv no na. Vim tias Vajtswv yog tus dawb huv, yog tias peb tsis dawb huv, peb yeej yuav tsis tau lub tswv yim txawj ntse. Yog peb dawb huv lawm, lub tswv yim txawj ntse yog peb tug no na, thiab lub tswv yim uas paub ntawd yog peb tug no na, knowledge na thiab wisdom na, qhov ntawd thiaj yog peb tug no na. Yog rau tus tib neeg uas nws paub Vajtswv tiag thiab nws paub tias Vajtswv yog tus dawb huv lawm, nws paub fwm paub ntshai Vajtswv, ces nws yuav tau txais cov zoo li ntawm no no na. Kom peb paub Vajtswv txoj lus qhia peb, tiam sis peb tsis nkag siab xyov nws txhais nws li cas, ces peb paub lawm tab sis peb twb tsis paub siv thiab no na. Es ua tsaug rau tus Tswv os. Ces hnub no yam peb tham hnub no yog peb yuav tham txog peb tej ncauj lus uas hais thaum sawv ntxov na. Tej ncauj lus uas koj hais thaum sawv ntxov uas sawv tsees saum lub txaj los ntawd tau kev tso cai muaj hwj chim heev os. Qhov ntawd hu tias koj cov lus ntawd muaj cai na, koj muaj cai tag nrho 100% na. Vajtswv muab txoj cai rau koj os, ces yog li ntawd yog koj hais li cas ces nyob li lub qhov rooj uas koj qhib ces qhib kiag xwb, koj kaw ces kaw xwb no, vim tias koj muaj cai na. Koj tau txoj cai yuav qhib lub qhov rooj no thiab koj tau txoj cai yuav kaw rau qhov rooj ntawd lawm no na. Ces txoj cai yog koj li lawm na, ces yog koj qhib rau qhov zoo koj tau qhov zoo, koj qhib rau qhov phem koj yuav tau qhov phem no na. Ces cov lus koj hais tawm kuv lub qhov ncauj los muab hwj chim thiab yog txoj cai uas Vajtswv muab rau koj ntag thiab rau kuv thiab rau peb txhua tus. Peb lub qhov ncauj ntawm no tsis yog ib lub qhov ncauj noj mov es tas dawb na, peb lub qhov ncauj ntawm no yog ib lub qhov ncauj uas nws ua tau tsav ntau yam tshwm sim los rau peb lub neej. Peb lub neej nws mus tau zoo thiab tau tsis zoo yog los ntawm peb lub qhov ncauj peb xub qhib ua ntej no. Es kom peb paub li no thiab. Thiab sab tsaus ntuj na, paub txog tej no zoo tshaj li qhov peb cov ntseeg paub os. Vim li cas lawv paub? Lawv paub tej no, lawv paub Vajtswv txoj lus, lawv paub tias Vajtswv txoj lus txhais li cas, yuav ua li cas na, ces lawv ua ntej lawv yuav tuaj ua num rau cov ntseeg Vajtswv na. Nej txhob xav tias lawv tsis nyeem Vaj Lug Kub, lawv paub Vaj Lug Kub tshaj peb. Vajtswv txoj lus hais tias lawv paub Vaj Lug Kub, dab paub Vaj Lug Kub tshee hnyo na. Koj thiab kuv twb tsis tau ntshai Vajtswv txoj lus thiab paub Vajtswv txoj lus tshee hnyo li dab na. Ces lawv paub cov lus no ces lawv twb paub hais tias nqe no txhais li no, ces yog peb yuav mus tav lawv ces peb ua li no, ces yog lawv qhib lub qhov rooj no ces peb ua kiag li no, yog lawv ua lub qhov rooj no ces peb ua kiag li tod no. Ces lawv muab Vajtswv txoj lus coj los nyeem, coj los nkag siab, coj los kawm huv tib si tas ces lawv paub paub Vajtswv txoj lus, ces lawv siv Vajtswv txoj lus rov qab los rau peb ua, ces peb tsis paub ces peb mus Vajtswv txoj lus ces nim no peb tsis paub xyov yog tom ntej tom qab li cas na. Ces dab paub tshaj ces dab siv Vajtswv txoj lus ntawm no rov qab coj los rhuav tshem peb xwb na. Yog li no kom peb nkag siab hnub no es peb thiaj li paub hais tias yuav ua mus li cas no na. Es kev paub yog ib qho pib na, yog ib qho pib ntawm qhov uas koj yuav tau txais kev ywj pheej os. Koj xav tau freedom, koj xav tau kev ywj pheej yog koj tsum paub no na. Koj paub los koj thiaj txawj txav tawm, koj thiaj tau kev ywj pheej, koj thiaj dim, thiaj tau txais kev cawm dim, thiaj dim txim no mas yom. Yog tias koj tsis paub ces koj yeej tsis paub txav tawm ntawm txoj kev puam tsuaj, ces koj yuav tsis tau txais koj qhov kev ywj pheej lossis freedom no. Es no yog tej yam uas nws tseem ceeb heev. Ces tej lus tsis zoo uas cov ntseeg hais txhua tag kis na, thaum sawv tsees los ntawd yog dua lwm hom qhov rooj rau sab plig na. Peb twb kawm tas los lawm, tej koj yuav tu koj tus kheej li cas, koj yuav tu koj lub vaj lub tsev li cas, koj yuav tu txhua yam txhua tsav nyob koj lub tsev li cas, peb twb kawm sob lus ntawd los lawm. Tab sis sob ntawd yog sob qhib xwb, tsis tau yog sob kawg os. Peb tseem yuav kawm txuas ntxiv mus seb Vajtswv pub npaum li cas na. Ces yog li no peb tu tej ntawd tas lawm, tab sis nws tseem tshuav dua lwm txoj hau kev, lwm lub qhov rooj uas nws haj tseem yooj yim rau dab tshaj thiab no na. Es kom peb nkag siab li no, ces thaum lub sij hawm peb sawv tsees los ntawd na, kom peb paub tias ntawd yog ib lub qhov rooj uas nej cov yeeb ncuab nyob rawv ntawd saib ntsoov nej seb nej lub qhov ncauj yuav co mus rau seem twg, cov lus tawm nej qhov ncauj tuaj yuav yog dab tsi no na. Ces cov ntawd yog cov uas lawv yuav tau sau qoob sau loo rau hnub ntawd ntag os no na. Ces thiab cov ntawd yuav yog ib co cuab yeej uas lawv yuav khaws nkaus cov ntawd los ua cuab yeej rov qab sawv los tawm tsam tus neeg uas nws tshaj tawm cov lus ntawd na. Qhov no lawv hu tias declare no tias tshaj tawm no na. Yog thaum koj declare ib lo lus no, yog koj tshaj tawm ib lo lus, koj hais tawm koj lub cev tuaj, koj lub qhov ncauj tuaj yog tshaj tawm os. Yog koj tshaj tawm rau Vajtswv kom Vajtswv paub tias hnub ntawd koj yog leej twg thiab koj tshaj tawm rau dab tias kom dab paub tias hnub ntawd koj yog leej twg no na. Ces cov lus nws yog li ntawd. Dab siv cov ntawd coj rov qab los mus tawm tsam koj tus kheej no na. Ces yog koj hais koj, koj cog koj, koj sau koj xwb no na. Es yeeb ncuab tsis tas yuav nrhiav lwm txoj hau kev uas nyuaj dua li lwm yam los siv tau koj lossis tawm tsam koj. Tsis tas yeeb ncuab yuav raws koj qab lossis tsis tas yeeb ncuab yuav los kov los ua phem ua qias, ua khawv koob ua ub ua no rau koj tej khoom noj khoom haus hauv vaj hauv tsev na. Tsis tas lawv yuav xa ib tug dab twg mus soj lawv koj qab rau hmo ntuj, lub caij uas koj pw tsaug zog lawm, lossis yam uas yeeb ncuab siv yooj yim tshaj ces lawv tos ntsoov seb koj lub qhov ncauj puas qhib hais ib co lus, lawv tau tsawv nkaus cov lus ntawd coj rov qab mus rau hauv lawv qhov chaw uas yog qhov luag hu tias qhov chaw txiav txim na, lawv lub rooj txiav txim lub court na. Nco ntsoov tias txhua yam lawv coj tawm tsam koj lawv nkag hauv lub court no, lawv txais tau koj cov lus tas lauj no ces lawv nqa mus rau tom lawv lub court ces lawv coj mus tso rau tod ces yog cov lus ntawd yeej muaj kuab xyeeb tsim txaus lauj no ces lawv muab kiag cov lus ntawd tig kiag rov qab los ua nqe lauj chaw koj ntag no na. Es qhov no yog ib yam uas kom peb paub tias sab ntsuj plig nws zoo li cas, lawv ua dej num zoo li cas, es peb thiaj li paub ceev faj ntawm peb tus kheej, peb thiaj li paub tu peb. Txawm yog lub cev ntaj sib ntsug peb tu, peb tus cwj pwm tus yam ntxwv peb tu, txhua yam txhua tsav peb tu, peb lub vaj lub tsev peb tu, sab hauv sab nraud peb tu, tej huab tej cua peb tu tau lawm, peb lub qhov muag peb tu los tseem tshuav peb lub qhov ncauj yog lub uas nim no an tab lais tshaj plaws, peb lub qhov ncauj yog ib tug yeeb ncuab loj heev rau peb na. Es lub qhov ncauj ntawd yog lub uas yuav pum rau peb mus rau txoj kev txhaum, mus rau txoj kev phom sij thiab mus rau ntau yam ntawm peb lub neej na, es kom peb nkag siab li ntawm no. Ces neeg feem coob cov tsis ntseeg mas lawv yeej ib txwm hais, tab sis peb cov ntseeg Vajtswv feem coob lawv yeej puav leej hais tej lus tsis zoo ntawd ntau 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 txhua hnub txhua tag kis. Nej los ib yam, peb los ib yam, peb txhua tus puav leej tau taug tej ntawd na. Sawv daws puav leej pheej nyiam hais tej lus ib txwm peb nyiam hais los lawm, vim peb tej pog tej yawg tej poj koob yawm koob cov laus ib txwm pheej hais tej lus tsis zoo ntawd los ces peb pheej, cov uas nws pheej kawm ces pheej hais los ua ntu zus los no na. Ces yog li no hnub no kom peb los nkag siab hais tias peb cov lus tawm ntawm peb lub qhov ncauj tseem ceeb heev raws li txoj lus hais nyob rau Paj Lug tshooj 18 nqe 21 ntag. Es peb lub qhov ncauj ntawm no, yog peb txawj siv ces yog peb tus phooj ywg zoo, tab sis yog peb tsis txawj siv ces yog peb tus yeeb ncuab thawj tus yeeb ncuab ntag, uas yuav ua rau peb lub cev ntaj sib ntsug ntawm no ntaug, yuav ua rau peb lub hom phiaj nres qeb, yuav ua rau peb txoj hauv kev tws yog los ntawm peb lub qhov ncauj yog qhov ntau tshaj plaws na. Es yog no hnub no peb yuav los taug seb yog li cas na. Es yog hais tias koj saib xyuas ntawm koj tus kheej hais tias yog hais tias koj thov Vajtswv thiab ua kev cai yoo tshaib na, npaum twg los koj teeb meem tsis ploj li. Yog hais tias koj hais Vajtswv txoj lus npaum li cas los zoo nkaus li txoj kev ywj pheej raug liaj raug kaw lawm no na, tsis tshab li. Yog tias koj tso nyiaj feem kaum thiab koj ua txhua yam dej num zoo kawg nkaus rau tus Tswv npaum li cas los koj yeej tseem tu ncua nyiaj txiaj muaj tsis txaus siv. Koj saib mas zoo yam nkaus li uas muaj ib yam dab tsi npog koj lub neej cia lawm, uas koj peem npaum li cas los koj tawm tsis tau hauv lub voj voos ntawd no na. Pheej zoo nkaus li uas koj nyob rau hauv ib lub voj voos tsis mus tsis los nkaus xwb no na. Ces yog hais tias koj sawv txhua tag kis los es koj paub hais tias koj ib ce mas hnyav tas mus li, tsaug tas mus li, sab tas mus li, zoo li tus tib neeg uas swb rau hnub ntawd lawm tsis muaj peev xwm yuav ua lwm yam ntxiv rau tom ntej rau hnub ntawd na. Thiab yog li ntawd yog tias ntau ntau yam tshaj tej no kuv muab qhov me coj los mus piv hais rau peb qhib ntawm no xwb. Yog tias tej ntawm no koj mloog zoo zoo, yog hais tias koj muaj tej no lossis lwm yam ntxiv es cov teeb meem ntawm no ces yuav yog nyob ntawm koj lub qhov rooj, ntawm lub qhov ncauj, los ntawm koj tej ncauj lus uas koj tau hais txhua tag kis thaum koj nqes saum koj lub txaj los na. Tej lus ntawd yog cov qhov rooj uas ua rau koj ntxhov siab hnub ntawd ntag no na. Yog koj nroo hais tias koj nkees nkees lossis koj mob mob sawv tsis taus los yog lwm yam hais txog koj tus kheej rau qhov tsis zoo, ces yeeb ncuab yuav siv kiag cov lus ntawd ntawm koj hais tshaj tawm ntawd na coj mus cog lub noob ntawd kom tuaj kaus, ces koj yog tus yuav mus sau no na. Koj yog tus yuav tau sau cov lus ntawd ntag no na. Es yog li ntawd hnub no cia peb los mus taug qab cov lus ntawd qee lo ua ntej zuj zus mus, es tom ntej peb muaj cov los tshiab peb tseem yuav tham cov los tshiab ntawd thiab, tab sis hnub no peb los taug lo lus, sob lus thawj thawj sob lus hnub no kuv coj rau peb taug qab yog sob lus hais tias, thawj thawj lo lus no hais tias kuv nkees nkees li no. Thaum koj sawv tsees saum txaj lawm, cas hnub no kuv yuav nkees ua luaj no, kuv nkees nkees li, lossis cas kuv yuav nkees ua luaj hnub no no na. Es peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Texalaunikes tshooj 3 nqe 10, Paulus hais li no tias, tus uas tsis kam ua hauj lwm tsis txhob pub mov rau nws noj. No yog tus neeg nkees na, tus neeg tub nkeeg, tus neeg nkees txhob pub mov rau noj. Yog paub tej lo lus no peb xav tsis thoob, tab sis peb tus yeeb ncuab siv cov nyuag lus no cov qab coj los tav peb kev no, yog peb tias peb nkees nkees no ces dab hais cas? Nws nkees nkees ces txhob pub mov rau nws noj no na. Txhob pub dab tsi nws ua tiav hnub no, nws nkees nkees li. Nws yeej hais tias nws nkees nkees os, nws yog tus tshaj tawm nws tus kheej os, Vajtswv los ua tim khawv os, ho peb los hnov txhua tus os, nws tias nws nkees nkees no no na. Ces lo lus ntawd koj hais xwb koj saib tsis luaj twg, tab sis mas lo lus ntawd nws muaj qab hau thiab yog ib qho peev zoo kawg nkaus rau koj cov yeeb ncuab, mas lawv sau qoob sau loo yam uas lawv txaus siab rau hnub ntawd heev kawg nkaus li no na. Yog koj hais lo lus ntawm no na, lo lus nkees nkees no na, peb cov hluas los hais li, cov laus los hais li, poj niam los hais li, txiv neej los hais li, kuv mas nkees nkees ua luaj hnub no li, tag kis no mas sawv yuav luag tsis taus, yog nyob ntawm nej hais. Ces lo lus nkees nkees no na yog kev tshaj tawm qhia rau sab tsaus ntuj kom lawv los sau qoob sau loo ntag, vim hais tias yeeb ncuab tau txais kev tso cai rau tej ncauj lus uas tau hais tshaj tawm ntawd ntag no na. Yog li ntawd tus uas tau cog nws yuav tau sau yam uas nws cog kom muaj txuas ntxiv mus rau txoj kev qaug zog. Ces yog nws tias nws nkees nkees lawm ces hnub ntawd nws yuav qaug zog, txhua yam nws ua yuav nres rau hnub ntawd na. Nws mus ua lag ua luam los yuav nkees nkees ces yuav mus ua tsis tau lag luam, nws ua num los ua tsis tiav, ua dab tsi los ua tsis tau, yam twg los zoo nkaus li lub zog ntaug tag, tsis muaj pa yuav ua tau, nkees nkees li no na. Ces nws yog tej zaum no ces lo lus thaum peb hais lo lus hais tias kuv nkees nkees li, kuv qaug qaug zog li, tag kis no mas ua tsis tau dab tsi li thiab, mob qhov no mob qhov tod mob qhov pem, cas yuav mob ua luaj li, sawv sawv tsis taus li no na. Thaum peb hais cov lus no thaum sawv ntxov na, rau qhov nej paub tias nej sawv ntxov nws mob mob ib ce yog, nej puas ntseeg tias nws mob mob ib ce, mob mob duav, mob mob ib ce ces muaj cov laus ces twb tsis tau sawv saum txaj los twb ntsaj lawm na. Kuv pom cov laus zoo li ntawd na, twb tsis tau sawv ces twb ntsaj lawm, twb sawv tsis tau saum txaj nqis los rau hauv ko taw txaj na. Ces yog li no cov lus ntawm hais no ces yog cov lus yus cog rau hnub ntawd ntag os no na. Ces cov lus no koj hais li cas txhais tau hais tias koj swb rau hnub ntawd lawm, koj swb tag nrho txhua yam rau hnub ntawd lawm. Koj nkees nkees, koj tsis muaj zog, koj mob mob ub mob no, koj yuav ua tsis tau dab tsi, hnub ntawd noj los twb tsis qab, ua num los yuav tsis tiav, koj ua dab tsi los ua tsis tau no na. Ces qhov ntawd lawv muab coj mus nim no ntxeev li ntawd hais tias tus neeg zoo li ntawm no, nws muaj mob li ntawd, nws nkees npaum ntawd, nws yeej ua tsis tau dab tsi no ces nws cov kev ces tav tau tib si no na. Ces rau lub sij hawm ntawd ces qhov ntawd ces yog nws rov qab hais tav nws no, nws dab tsi tias yog dab tav peb tias nws hais nws no, nws coj ua ntej lawv yuav siv rau tus tib neeg ntawd lawv twb coj mus rau hauv lawv lub rooj txiav txim na, dab lub khuaj na, ces lawv twb coj mus rau lawv cov thawj xyuas tag tsom xam cov lus no tas lawm ces li no ces peb yeej siv tau lawm no lawv mam siv os. Ces lawv rov qab siv yus cov lus no rov qab los tav yus kev no. Ces yog li no yus tsis paub ces yus pheej peem tag zog mus tom ntej los mus tsis taus li no ces tab sis tiag tiag twb yog yus cov lus no na. Hnub no kom peb nkag siab li ntawm no ces tej zaum nws kuj yuav tav koj hnub ntawd, yog hnub tom qab koj tsis hais lawm koj hais lwm yam lus zoo lawm tej zaum koj kuj dim hnub ntawd, tab sis koj rov qab los hais ces koj rov qab los nyob kiag qhov qub ntawd no. Yog koj hais tias koj sawv tsees koj tias koj mob mob, cas koj yuav mob luaj no ces dab tias nws hais tias nws mob mob no ces coj mus rov qab mus xyuas ces tus no nws yeej hais tias nws mob mob no ces cia nws ris nws qhov mob ntawd mus li os. Nws qhov mob ntawd nws yeej hais tias nws mob mob no ces cia nws ris nws mus li no. Ces koj yuav ris mus, koj niaj hnub nroo mob ces koj tus mob no koj yeej yuav ris mus li, ris mus li, ris mus li txog rau thaum seb koj puas feeb meej, koj puas paub hais tias yog dab tsi no. Koj tsis paub ces ris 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 mus ces koj yuav nyiam mus rau pes tsawg tus xib hwb thov tas ob peb hnub rov qab mob, vim koj cov lus koj twb tsis tso tseg koj pheej hais na. Lawv twb muab niag dab mob ntawd ntiab tawm tas lawm, tab sis koj rov qab nroo lwm yam tuaj ces lawv rov qab los nyob kiag ua ze kiag ces lawv rov qab los muab niag mob los txawb nkaus rau koj ces koj rov qab ris niag mob thiab no na. Ces yog li ntawd ces mob los zoo li, nkees los zoo li ua ntawd na. Es cov lus no yog cov lus sob lus es thawj lo hnub no kuv muab rau peb tham ntawm no es kom peb thiaj li yuav paub na. Nws yog ib lo lus rau sab tsaus ntuj siv, vim lo lus ntawd na nws qhia hais tias koj swb lawm no na. Es thaum ib tug ntseeg sawv tsees los es hais lo lus no ces yog nws hais qhia rau Vajtswv thiab nws hais rau sab tsaus ntuj paub hais tias nws lub zog tsis muaj txaus lawm no na, nws tsis muaj peev xwm yuav ua tau ib yam dab tsi rau hnub ntawd. Tej zaum peb yuav xav hais tias no tsuas yog ib lo lus, ib nyuag lo lus xwb tsis muaj qab hau dab tsi cuam tshuam txog tej ntawd no na. Tab sis kom peb paub meej hnub no hais tias peb cov yeeb ncuab na muaj ntau txoj hau kev tuaj mus sau lawv tej qoob tej loo na, ua lawv tseb rau cov ntseeg nruab hnub hmo ntuj tsis nres, mas lawv yuav tsis lam los tawm tsam ua kom peb raug mob tam sim ntawd no na. Tiam sis lawv los suav yej suav ntxiab seb mag ib yam dab tsi. Peb cov lus tsis zoo yog cov lawv tos rawv yuav los sau ntawm peb lub qhov ncauj ntag no. Ces yog thaum lawv hnov kiag lo lus hais tias tag kis no cas yuav nkees ua luaj tsis muaj ib lub zog li, lossis cas yuav mob ua luaj sawv tsis taus li lawm no na, ces lawv khaws nkaus koj cov lus ntawd coj mus rau qhov chaw uas kuv hais nej tias hauv sab plig no yog ntawm yeeb ncuab lawv lub khuaj ntawd ces lawv coj mus xyuas seb qhov ntawd yuav tsim nyog koj tau ris npaum li cas na. Ces lawv tias tus no nws hais tias nws mob heev, tus no nws hais tias nws nkees heev, ces nws yuav ris lub txoj kev nkees no rau hnub no, thiab nws qhov mob los nws yeej hais tias nws mob mob no ces yog nws li ces nws yuav ris mus li no na. Ces yog li no cov no yog cov lawv coj txiav txim tag ces lawv coj los rau yus ces tus neeg ntawd nws thiaj tau ris cov lus ntawd vim yog nws hais lawm no na. Nws declare no mas lo lus tias luag tias declare no mas nws tshaj tawm nws tus kheej hais tias hnub no nws yog tus dab tsi, nws zoo li cas no na, ces qhov uas luag ua rau nws raws li qhov nws hais xwb os no na. Ces nim no thaum peb yuav mus hais rau yeeb ncuab los peb kuj tsis muaj cai yuav mus hais yeej yeeb ncuab thiab lawm, rau qhov yeeb ncuab tias a koj hais koj a, koj yeej hais tias koj li koj nkees nkees no. Tus nkees nkees no koj saib Vajtswv txoj lus tias tus niag neeg tub nkeeg tsis pub rau noj no ne, ces koj kuj mus khwv tsis tau noj xwb, koj kuj mus ua tsis tau xwb, thiab koj yeej tias koj mob mob no ne, ces koj mob mob no ces tus neeg mob lawm yeej mus khwv tsis tau noj, tus neeg mob lawm yeej mus ua tsis tau hauj lwm, ces koj qhov chaw nyob saum lub txaj xwb no na, thiab nyob hauv tsev xwb no na. Ces tej yam zoo no ces yog yam uas peb tsis paub no es peb pheej hais tag zog na. Es hnub no kuv xav kom peb txhua tus nej cov uas hnov rau saum huab saum cua ntawm no kom nej los tsom xav seb tej no puas muaj tseeb thiab los yog lam hais xwb na. Mas ntawm kuv tus kheej mas cov ntawm no kuv hais nej tias nws muaj tseeb tseeb, rau qhov sab plig lawv operate raws li no, sab ntsuj sab plig lawv tej dej num lawv yeej ua raws li ntawm no no na. Es tsis yog lam hais es kom zoo mloog, tsis yog lam hais. Yog nej txwv tau cov no, nej ua tau cov no, nej yeej yuav tau txais kev ywj pheej tiag tiag li no na. Yog yus tsis tau txais no ces nws yog ntawm yus tus kheej yuav tau txhim kho xwb no na. Yog thaum lawv muab li ntawd los lawm tej thaum kuj yuav ua rau ib hnub xwb, tej thaum kuj yuav ua mus txog tsheej hli thiab yog tias peb tsis paub hloov peb tej ncauj lus ntawd na. Es kom peb nkag siab hais tias muaj txoj cai nyob rau sab plig yam nkaus li sab nqaij tawv tib yam nkaus thiab muaj ciaj ciam thiab muaj kev txwv nyob rau sab plig uas yeeb ncuab tsis lam yuav cia li los tawm tsam ib tug twg raws li qhov uas lawv xav los tawm tsam na. Yog lawv tsis tau kev tso cai thiab yog lawv tsis muaj evidence lossis lawv tsis muaj puav pheej hais tias lawv muaj cai ua ces lawv yeej tsis ua rau tus tib neeg ntawd thiab no na. Es txog txij lawv ua lawm no ces lawv yeej paub tias lawv muaj cai ua thiab no, rau qhov lawv los lawv yeej ntshai raug txim thiab os, kom peb paub li ntawd na. Es ib yam uas muaj zog thiab yooj yim tshaj rau yeeb ncuab tawm tsam ces yog tib neeg cov ncauj lus uas tsis zoo ntag na. Es txawm yog hais tias tib neeg los peb yeej muaj txoj cai ntawv puv ntoob vim hais tias Vajtswv yeej los muab rau Adas thiab muab rau Evas nkawd thaum nyob rau hauv lub vaj Edees lawm os. Vajtswv muab txoj cai rau nkawd yog authority na. Yus muaj cai hais tias kuv ua no ces yuav tsum ua xwb, ua tod ces ua kom tiav xwb na, qhov no luag hu tias authority no. Authority txawv fwj chim na, fwj chim txawv authority os. Es nws ib nyuag sib txawv zog qhov no na, fwj chim yog fwj chim, ho authority ces yog koj muaj txoj cai na, luag tso cai rau koj koj thiaj ua tau no na, yog tsis tso cai rau koj koj ua tsis tau no. Ces yog li ntawd Adas nkawd twb tau txais lawm, nkawd tau txais tib txoj cai lossis qhov authority uas Vajtswv siv tsim lub ntiaj teb ntawm no ntag os. Ces neeg tej ncauj lus muaj fwj chim heev, kom peb nco ntsoov hais tias thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb no yog Vajtswv siv lus tsim xwb no, Vajtswv tsis tau siv machine mus txua tej pob zeb pob cai muab txua mam coj los tsim lub toj roob pem lub hauv pes pem lub vaj ntawd mus rau ib yam twg na. Vajtswv tsis siv ntawm peb txhais tes no coj los tsim li peb noob neej tsim tam sim no na. Vajtswv tsim los ntawm Vajtswv txoj lus. Twb yog li nws txoj lus ntawm no nws thiaj tias txoj lus ntawm no nws muaj fwj chim heev. Kuv nco kuv twb qhia ib sob hais txog peb cov ncauj lus es muaj fwj chim nyob rau YouTube, kuv tsis paub tias nej puas tau mus mloog cov ntawd thiab. Yog hais txog tias yus cov ncauj lus no nws tseem ceeb li cas. Ces yog li ntawd Vajtswv muab rau Adas nkawd lawm ces peb yog nkawd li xeeb ntxwv, peb yog Vajtswv li me nyuam. Yog peb txawj siv cov lus ntawd coj los ua num ces yog peb siv mus qhov zoo ces peb yuav tau qhov zoo. Tab sis yog peb tsis txawj siv, peb siv mus rau txoj kev uas nws tsis zoo ces qhov ntawd peb lub neej kuj yuav mus raws li qhov uas peb siv tsis zoo thiab no na. Tej yam no kom peb nkag siab hais tias Vajtswv yeej ncaj ncees, Vajtswv yeej muab fwj chim lossis muab txoj cai rau peb tib neeg ntiaj teb lawm ces txoj cai ntawd nyob ntawm peb tus nplaig. Peb hais kom ciaj ces ciaj, peb hais kom tuag ces tuag, peb hais kom zoo ces zoo, peb hais kom vam meej ces vam meej, peb hais kom muaj ces muaj, peb hais kom swb ces swb xwb no na. Yog no peb siv Vajtswv txoj lus no nws tseem ceeb kawg li. Yog peb tsis siv ces dab siv rau peb ntag no. Ces peb pheej hais ces dab siv kiag txoj lus no rov qab los rau peb no na. Ces yog li no ua tsaug rau Vajtswv, cia peb mus raws Vajtswv txoj lus ciaj sia es yeeb ncuab siv neeg tej ncauj lus rov los rhuav tshem neeg, vim hais tias dab paub hais tias tib neeg cov lus muaj fwj chim, dab yeej paub li ntawd mas nws thiaj siv peb cov lus los ua kom tiav raws li txoj lus tau hais tseg lawm na. Dab muab Vajtswv txoj lus coj los ua kom tiav tej num uas nyob ntawm txoj lus ntawd hais no, ces peb tsis paub ces peb pheej ua ib kuag nplaum ib kuag txua, ces yog li peb thiaj tsis tau txais puv ntoob na. Es hnub no kom peb nkag siab li ntawd. Tag twg yog hais tias tus tib neeg uas pheej hais lo lus qub na, lo lus phem lo lus qub ntawd tsis hloov ces yeeb ncuab tes dej num ntawd nws tsuas muaj txuas ntxiv mus zuj zus rau tom ntej xwb na. Twb yog li nej thiaj pom tau tias tej tug tib neeg nws muaj teeb meem mas nws tej co ib ntus xwb nws plam lawm, tej co mus ntau ntau lub hlis, tej co mus tsheej xyoo, tej co mus tag nws tiam neej nws tsis dim na. Vim yog nws yeej tsis kawm lub qhov rooj ntawd no na. Ces lub qhov rooj ntawd luag yeej muab txuas ntxiv tias nyob li cov peb mus xauj apartment ne hais tias seb koj yuav mus nyob ib hlis los koj nyob peb hlis los sis koj nyob rau lub hlis los ib xyoos no ces luag muaj qhov contract nyob ntawd lawm ces luag saib yog koj nyob txog ntawd ces koj xav txuas ntxiv ces txuas ntxiv tauj ntxiv tauj ntxiv mus ces koj pheej nyob ntxiv xwb no na. Ces nws zoo ib yam li ntawd sab plig thiab sab nqaij tawv na. Es yog vim tej lus uas tus ntawd na tau hais lawm twb raug muab sau cia rau hauv txoj kev tsaus ntuj lub khuaj lossis lub rooj txiav txim lawm na. Ces txhua yam lawv ua ntawd lawv yeej muab zwm tseg sau cia los. Yam lus koj hais ntawd yuav rov qab los tav koj kev thiab koj hais tias koj nkees nkees li ua yam twg los kom koj plam mus yom. Rau qhov nyob rau hauv luag yeej sau tias tus no nws hais tias nws nkees nkees, tus no nws hais tias nws mob mob no na. Ces yog li yam nws los ua ces nws yam twg nws ua los plam, nws ua los muaj kev kub ntxhov ua rau nws tsev neeg tu ncua kev noj kev haus, kev sib raug zoo ntau tsav ntau yam ntawm nws tsev neeg, ua yam twg los ua tsis tiav, ua yam twg los ua tsis mus. Vim hais tias los ntawm cov lus ntawd lub noob ntawd cog li ntawd lawm ces koj yuav tsum tau sau raws li ntawd no na. Es nyiaj txiag kev kawm ntaub kawm ntawv los mus kawm ntawv los kawm tsis tau, nkees nkees li kawm los kawm tsis nkag siab, mus kawm yam twg los kawm zoo nkaus li luag hais tas los zoo nkaus lub pob ntseg no mloog sab tod tawm sab pem lawm tsis tau li no na. Tej kev txwj nkawm thiab ntau yam ntxiv los nws muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tsis tiav li, vim tus tib neeg nkees ces nws ua tsis tau ib yam dab tsi tiav nyob ntawm lub neej. Tus tib neeg muaj mob lawm nws yeej sawv tsis tau mus ua ib yam dab tsi thiab na. Tej yam zoo li ntawm no na es koj yuav yws hais tias tias yog Vajtswv tsis teb koj, ntshe yog koj ua tsis zoo txaus lossis ntau yam laj thawj ntxiv na, es koj yuav hais tias tej zaum yog koj txhaum los yog Vajtswv tsis hlub koj lawm no na. Ntau yam ntawd koj yuav kiam li ntawd, tab sis qhov tseeb tiag ces yog koj rov qab kaw koj txoj hau kev xwb los ntawm tej ncauj lus uas koj niaj hnub hais rau koj lub neej, niaj tag kis hais rau koj lub neej na. Es kom peb cov ntseeg txhua tus paub hnub no hais tias peb cov ncauj lus thiab peb lub qhov ncauj yog peb tus yeeb ncuab uas loj kawg nkaus thiab yog ib lub qhov rooj uas yooj yim heev, tsis tas yeeb ncuab yuav siv zog tawm tsam li. Tsuav lawv hnov peb tshaj tawm ntawm peb lub qhov ncauj mus rau seem twg lawm xwb ces qhov ntawd yog qhov uas lawv ua tsaug rau peb thiab lawv txaus siab tshaj plaws, lawv tsis tau qaug zog, lawv tsis tau siv tswv yim ntau yam yuav los mus nrhiav txoj hau kev kom lawv los tawm tsam tau peb thiab los ua kom peb lub neej no nyuaj na. Ces qhov ntawd yog tej yam yooj yim. Feem coob yog cov neeg nws hais lus phem phem na, ces nej xyuas ntawd lub neej, cov neeg hais lus phem phem, coj cwj pwm phem, coj yam ntxwv phem, tsis xyaum ua zoo, nej mus xyuas nws lub neej yeej ua nim no poob qab tshaj, nws lub neej yeej pluag tshaj, nws lub neej yeej txom nyem tshaj, nws lub neej yeej tsis muaj phooj ywg tshaj no na. Ces nws lub neej yeej zoo li ntawd na. Es twb yog li no kom peb thiaj paub tias peb tus cwj pwm ntawm no, peb tej ncauj lus hais, txhua yam peb ua kom peb saib ntsoov tus Tswv Yexus tus neev taw hais tias tus Tswv Yexus nws puas ua dog ua dig, nws puas hais lus ua dog ua dig, nws puas hais tej lus tsis tseem ceeb thiab nws puas coj yam ntxwv tsis tseem ceeb no na. Rau qhov tus Tswv tsis ua li ntawd ces peb ua raws li peb tus Tswv, vim nws yog peb tus Vajtswv, nws yog tus tsim peb, ces peb yog nws cov noob, kom peb tsis txhob poob deb ntawm tsob ntoo no na. Cov txiv yeej tsis poob deb ntawm tsob ntoo, nws yuav tuaj kaum, nws yuav loj hlob, nws yuav txi txiv ib yam nkaus li tsob ntoo uas nws yeej nyob ntawd na. Ces Tswv Yexus yog peb tus Tswv, nws yog peb tus Vaj Ntxwv, nws yog tus Tswv uas tsim peb, tsim lub ntiaj teb rau peb nyob, tsim ib puas tsav yam qoob loo rau peb tau noj, tsim tsiaj txhu rau peb hauv lub ntiaj teb no thoob plaws txhua yam daim av yog nws tsim rau peb los nyob hauv no. Nws tsim yam nws nyiam thiab zoo siab kawg nkaus pub rau peb los nyob na. Ces nws xav kom peb los nyob hauv lub ntiaj teb no, peb los txais yuav txhua yam ntawd. Peb yog ib tug neeg nquag plias, peb yog ib tug neeg uas lub hlwb no qhib tag mus li, peb yog ib tug neeg uas hais tej ncauj lus kom zoo, tswj peb lub qhov ncauj txhua yam txhua tsav, tus cwj pwm txhua yam. Yog peb xyaum qhov zoo lawm ces peb yuav tau txais lub neej zoo uas Vajtswv tau foom koob hmoov tseg thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb no na. Kom peb paub tias Vajtswv tsim ib hnub, hnub ib Vajtswv tsim tas thaum tsaus ntuj Vajtswv tias hnub no mas zoo kawg nkaus li, kuv txaus siab kawg nkaus rau hnub no na. Ces Vajtswv foom koob hmoov pub rau hnub ib no na. Ces txog rau hnub ob Vajtswv tsim hnub ob tag ces tsaus ntuj Vajtswv tias txhua yam no mas kuv txaus siab kawg nkaus rau hnub no. Ces Vajtswv foom koob hmoov rau hnub ob ces mam li mus rau hnub peb no. Ces Vajtswv ua li no txhua txhua hnub no na. Ces Vajtswv xav kom peb lom zem ntws thiab peb txaus siab hlo thiab peb nyob cum plaws thiab peb noj qab nyob zoo thiab kom peb lom zem nrog rau tej nroj tej tsuag, tej tsiaj tej txhu, tej qoob tej loo daim av, tej huab tej cua hauv daim av ntawm no, kom peb ua cov me nyuam uas zoo yam nkaus li cov npauj npaim uas ya rau ub rau no, tsis muaj kev txob tsis muaj kev txhawj na. Ces Vajtswv xav kom peb nyob li ntawd na. Tiam sis peb tsis paub ces nim no peb pheej cia yeeb ncuab hais rau peb lub hlwb no na, yeeb ncuab hais rau peb lub hlwb no na. Ces kom peb paub tias tej zaum tsis yog peb thiab, tab sis peb mloog tsis tau Vajtswv lub suab txoj kev thaj yeeb ces thaum sawv ntxov kiag los ces dab twb los ntxhi rau peb pob ntseg tias ub hnub no mas koj nkees nkees no yom. Hnub no cas nkees ua luaj no ces dab ua rau koj ces kom koj rov qab hais koj no na, ces koj rov qab tias hnub no mas koj nkees nkees no na, ces thiaj yog dab lub tswv yim thiab no. Ces yog li no ces yus txawm hais thiab ces yus hais ces nws khaws nkaus tias ne yog koj hais koj na, koj hais koj cog koj sau no. Vajtswv txoj lus hais tias tus twg cog tus twg sau na, yus yog tus tseb yus yog tus sau na. Ces txhua txhua yam sab nqaij tawv sab ntsuj sab plig tib yam nkaus li ntawd. Es yog no kom peb nkag siab rau hnub no hais tias nws zoo li tej yam ntawm no es peb yuav tau paub ib los xav ib los li ntawm no es peb paub qhov no lawm ces hnub no mus kom peb cov ntseeg txhua tus peb paub hnub no ces peb yuav tau txuag peb tej ncauj tej lus na, es peb yuav siv zog rau tej yam li no rau yav tom ntej es kom peb thiaj li muaj qhov chaw tawm. Tsuas yog tias peb hais lus xwb, txhua yam txhua tsav ntawm no yog peb ua ces peb yeej yuav muaj yeej xwb, vim hais tias Vajtswv tau pub peb lub qhov ncauj ntawm no muaj hwj chim lawm na. Nco ntsoov tias peb rhuav tshem dab ces dab puas tsuaj xwb os. Yog peb tso tus dab twg dim nws thiaj dim xwb os. Kom nej tau paub peb lub qhov ncauj ntawm no tias nws tseem ceeb npaum cas thiab peb tseem ceeb npaum cas rau Vajtswv os no na. Peb nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag, peb yog nws tus me nyuam na, es tsis muaj tias nws yuav lawv peb quaj rau nws qab na, nws tsuas muaj quaj rau peb tes xwb na. Es yog li ntawd ua tsaug rau Vajtswv. Ces cov lus hais raws li Vajtswv txoj lus ces yog qhia tseg rau koj thiab kuv peb lub neej kom nyob rau Vajtswv txoj lus yog nws qhia kom peb ua, peb coj ces peb ua raws li peb lub neej na. Es kom koj xav kom koj lub neej muaj yeej tau yam zoo thiab ua yam twg tiav yam ntawd ces coj raws li Vajtswv txoj lus qhia no na. Peb mus xyuas nyob Efexus tshooj 6 nqe 10 hais no tias kuv muaj zog heev nyob rau hauv kuv tus Tswv thiab nyob rau hauv lub hwj chim uas yog nws lub zog no na. Vajtswv txoj lus qhia no na. Efexus tshooj 6 nqe 10 hais li ntawd. Ntawv Nkauj tshooj 27 nqe 1 hais tias tus Tswv yog lub zog ntawm peb lub neej no na. Tus Tswv nws yog lub zog ntawm peb lub neej. Filipis tshooj 4 nqe 13 hais tias kuv muaj feem ua tau txhua yam los hauv Khetos tus uas txhawb kuv lub zog no. no na. Thiab Yauhas tshooj 5 nqe 17, Yexus hais tias, Kuv Txiv yeej ua hauj lwm tsis so li, yog li ntawd kuv yeej yuav ua ib yam nkaus li ntawd thiab no na. Ces qhov no txhais tau hais tias tsis muaj ib lub zog dab tsi nyob rau hauv no hais txog hais tias nkees, qaug zog, tsis muaj peev xwm lossis mob dhau ua tsis tau tej yam zoo no na. Ces nws tsis muaj cov suab uas no nyob rau hauv cov lus no no, nws yog cov suab txhawb zog thiab muaj yeej thiab muaj peev xwm thiab ua dej num tsis so li no na. Rau qhov no Yauhas tshooj 5 nqe 17 yeej hais meej ne, Tswv Yexus yog tus hais na, tsis yog cov thwj tim hais na, Tswv Yexus yog tus hais kiag hais tias, Kuv Txiv yeej ua hauj lwm tsis so li no, ces yog li ntawd kuv yuav tsum ua li kuv Txiv ua thiab no. Yog koj yog Vajtswv tus me nyuam, yog tias peb yog Tswv Yexus tus me nyuam, ces Tswv Yexus tsis so ces peb tsis so, Vajtswv tsis so peb tsis so, Vajtswv tsis nkees peb tsis nkees. Txawm yog koj twb nkees nkees, txawm yog koj twb mob mob los koj txhob hais tawm no koj lub qhov ncauj na, koj txhob hais tawm na, koj xav koj lub hlwb twj ywm xwb tsum kiag li ntawd na, es koj txhob hais tawm na. Ces nws zoo dua li qhov uas koj muab hais kiag na, thaum koj hais kiag tawm plaws lub suab nrov tse ces thaum ntawd yog koj tshaj tawm lawm no na. Koj tshaj tawm tias ceeb toom rau nej hnub no na hais tias Vajtswv los nrog paub ho dab los nrog paub tias hnub no kuv nkees nkees no na, lossis kuv mob mob li, kuv ua tsis tau dab tsi li lawm tas li no no na. Ces cov no yog cov lus peb tshaj tawm no na. Es qhov no yog ib yam uas peb muaj tib zoo saib nws tseem ceeb heev rau peb lub neej uas peb ua ntawm sab nqaij tawv no. Es tej kev peb raug nyuaj nyuaj feem ntau yog los ntawm peb qhov peb tsis paub siv Vajtswv txoj lus thiab peb tsis paub tswj peb tus kheej, kaw peb lub qhov rooj ntawm peb lub qhov ncauj. Peb lub qhov ncauj yog ib lub qhov rooj loj heev na, yog ib lub qhov rooj loj heev uas qhib rau yeeb ncuab los rhuav tshem peb lub neej tas peb txoj hau kev, es ua kom peb nres, peb tej num nres, peb lub cuab lub yig nres, peb tej dej tej num txhua yam lub hom phiaj nres na. Ces yog peb lub qhov ncauj yog lub qhov rooj uas loj kawg nkaus li. Cov laus twb cem cem me nyuam yaus tias qhov ncauj loj tau kua haus no ne. Peb cov laus txawj txawj cem neeg li ntawd na, hais tias kom txhob hais ntau, txhob ncauj loj tau kua haus no na. Ces hnub no kom nej nkag siab lo lus no los tus twg ncauj loj tau kua haus tiag tiag na. Es yog li no, ua tsaug rau Vajtswv hnub no cia li hloov koj tej ncauj lus thiab ua raws li txoj lus ciaj sia rau koj lub neej, lub hom phiaj, kev khwv noj khwv haus, koj tsev neeg thiab ntau yam ntxiv, es koj yeej yuav pom tau hais tias koj lub neej thiab koj tsev neeg yuav plhis zuj zus mus rau qhov zoo kom koj ua haum Vajtswv tus dej siab rau Vajtswv tau koob meej no na. Los rau ntawm thawj thawj lo lus ntawm no na, uas hais tias kuv nkees nkees heev los yog nroo nroo mob ub mob no tas mus li na yom, cia peb hloov mus rau tej lus ntawd hnub no. Qhov no yog kuv muab lub tswv yim rau nej na, nej txawj ua ntau tshaj kuj ua yom, tiam sis cov no yog cov uas kuv muab qhib me rau nej kom nej pom hais tias yog hais tias yog li ntawd yuav ua li cas no na. Ces qhov no peb hloov cov lus hnub no, yog hais tias ua ntej koj ob txhais ko taw yuav chwv hauv pem teb, ua ntej koj yuav saib koj tej xov tooj, txhob mus kov xov tooj, ua ntej koj hais lus txhob hais lus li, ua ntej koj sawv tsees xwb qhib koj lub qhov ncauj thiab hais tias kuv muaj zog nyob rau hauv tus Tswv thiab txoj cai ntawm nws lub hwj chim kuv yog tus muaj zog. Cov Vaj Lug Kub kuv hais rau nej pem no nej muab cov Vaj Lug Kub pem coj los hais tau na, nyob Efexus tshooj 6 nqe 10, nyob Ntawv Nkauj tshooj 27 nqe 1, Filipis tshooj 4 nqe 13 thiab Yauhas tshooj 5 nqe 17 na. Nej muab cov lus no coj los hais na, ces nej hais ces hais li qhov kuv hais ntawm no no yog kuv muaj zog nyob rau hauv kuv tus Tswv thiab txoj cai ntawm nws lub hwj chim. Kuv muaj yeej lawm hnub no, kuv lub cev tsis nkees, kuv nquag kawg li, kuv tsis mob ib qho twg li, kuv tsis qaug zog hlo li, vim kuv yog Vajtswv tus me nyuam, kuv yog Yexus li no na. Kuv tau txais kev zam txim lawm, kuv raug saw los ua Vajtswv teej tug los ntawm Tswv Yexus cov ntshav lawm. Yexus cov ntshav twb qhwv npog kuv sab ntsuj sab plig, sab nqaij sab tawv, lub cev ntaj sib ntsug tag nrho lawm. Kuv kaj siab lug hnub no, kuv xyiv fab hlo txais Vajtswv txoj koob hmoov rau hnub no, rau kuv Txiv tau koob meej no na. Ces nej hais cov lus no, nej hais tau ntau tshaj los yam zoo. Nej hais cov lus no kom nrov nrov, tsis txhob yog hais tom ntsis nplaig, tsis txhob yog hais hauv qa, tsis txhob yog hais hauv lub siab tuaj xwb lossis saum lub taub hau tuaj xwb no na. Hais tawm suab nrov ntse, vim hais tias cov lus no yog ib co lus koj tshaj tawm, hnub no koj yuav tshaj tawm hais tias Vajtswv los paub hais tias nws tus me nyuam yog ib tug me nyuam uas kov yeej hnub no lawm no na. Ces yam zoo ces koj twb muab coj los tshaj tawm tas lawm na. Ho dab los dab paub tias ub hnub no peb tos tias nws tshaj tawm cov phem no, tab sis hnub no nws tshaj tawm tias nws muaj yeej lawm no ces peb ces tas lus no na. Ces dab lawm qhuav qhawv, lawv lub tais qhuav qhawv lossis lawv phau ntawv qhuav qhawv, lawv nqa tsis tau dab tsi coj mus tawm tsam rau koj hnub ntawd, yuav coj mus los mus ua teeb meem tawm tsam rau koj hnub ntawd no na. Ces vim hais tias cov lus tshaj tawm no nws tseem ceeb, koj yuav hais nrov li ntawd kom thiaj li muaj pov thawj tim khawv no na. Es ua li no txhua tag kis mus txog rau thaum uas koj tsis nkees tsis mob, ub mob no lawm koj mam li nrug me ntsis no na, txhua hnub txhua tag kis koj mam li nrug me ntsis los kuj tau no na. Ho yog koj ho xav hais tias koj ho xav tshaj tawm cov lus no txhua txhua hnub ntawm koj lub hnub es koj sawv los txhua tag kis los haj yam zoo rau koj no na, rau qhov tias lawv yuav los soj xyuas seb koj puas tseem hais, koj puas tseem tshaj tawm cov xov xwm zoo los xov xwm phem no na. Ces lawv lub hom phiaj yog lawv yuav los khaws cov xov xwm phem xwb no na. Ces yog no koj pheej tshaj tawm xov xwm zoo xwb no ces lawv los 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 ces lawv tsis tau ces lawv yuav ncua zus ncua zus thiab ces koj thiaj li tau zoo nyob thiab koj thiaj li muaj yeej li koj yog Vajtswv ib tug me nyuam no na. Lo lus ob, kuv tsis tsim nyog tau no na, es tseem tshuav ntau los tom ntej, tshuav ntau yam kuv paub hais tias peb tseem tso tsis tau cia, peb tseem niaj hnub ua na. Ces yog li ntawd peb maj mam taug ib yam zuj zus qab na, es kom peb thiaj li txav ib hnub ib kauj ruam ze zus rau ntawm peb txiv xub ntiag. Peb tsis yog mus kev thaub qab rau rov tom ntej ub, peb mus ze zuj zus rau peb txiv lub xub ntiag, mus txog rau thaum uas peb txiv txaus siab txais peb ua ib tug nkauj nyab na. Yog nej pom lub hom phiaj uas Vajtswv pub kuv pom ces nej yeej yuav nkag siab thiab ua tsaug rau Vajtswv. Ces lo lus hais tias thaum koj sawv tsees los lossis ua ntej koj yuav mus ua ib yam num dab tsi rau hnub ntawd, koj yuav mus ua dej ua num lossis koj yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, koj yuav mus ua laj ua kam, yuav mus kawm ntaub kawm ntawv lossis koj yuav ua yam tsi, lossis koj yuav mus nrhiav ib txoj laj kam ua yam tsi, koj pheej hais lo lus tias kuv tsis tsim nyog tau qhov ntawd na. Ces tej zaum koj yuav xav tias rau qhov koj, rau peb cov neeg mas nej pheej hais lo lus ruam ruam no yog kuv ruam ruam li kuv tsis tsim nyog tau no, nej puas tau hais lo ntawd? Kuv ntseeg tias peb txhua tus tau hais na. Ho yog muaj nej ib co ho tsis tau hais kiag, nej kuj tau koob hmoov thiab. Ok, qhov nej tsis tau hais no yog xij tias kuv niag tsis zoo li no na, kuv niag tsis zoo li no, kuv niag tsis tsim nyog tau qhov ntawd, kuv tsis tsim nyog tau txais yam no, kuv tsis tsim nyog uas yuav tau tej yam loj loj li lawv, kuv tsis tsim nyog yuav mus ua tau tej yam uas zoo li ntawd vim tias kuv twb tsis muaj tej txuj ci txaus ne, lossis kuv niag ruam ruam kuv twb tsis paub, lossis kuv niag laus laus kuv twb tsis paub, lossis kuv hluas heev los kuv tsis paub, lossis kuv tsis muaj kev txawj ntse kuv tsis paub no. Ces peb pheej nyiam hais cov lus no na. Es lo lus Amelikas luag tias I don't deserve. Nej cov hluas nej nyiam hais ntau yam no, tej yam yuav zoo nej paub tias nej ncav tsis cuag ces nej tias I don't deserve no na. Ces cov laus peb cov feem ntau yog peb pheej tias kuv tsis tsim nyog tau no na, lossis yus pheej hais rau yus tej me nyuam, hais rau tus no tias koj tsis tsim nyog tau, lossis hais rau yus tus hlub tus tshua tias koj tsis tsim nyog tau no, vim peb tsis paub lo lus ntawd txhais li cas ces peb pheej hais. Ces qhov no yog ib lub txiv qab zib kawg nkaus rau peb tus yeeb ncuab niaj hnub siv es yog peb rov qab ua rau peb xwb no na. Ua tsaug rau Vajtswv. Ces kom peb paub li no, es cov neeg ua hauj lwm na, peb cov neeg uas ua hauj lwm nyob rau tej pawg ntseeg, nyob rau hauv tej txhua qhov txhua chaw na, peb ntseeg hais tias lo lus no yog peb hais hais tias peb txo hwj chim no na. Ces peb tau kawm los ntawm txoj kev cuav los ces peb coj los siv qhov cuav no na. Ces rau qhov neeg ntiaj teb sab nqaij tawv peb xav hais tias yog thaum yus hais tias ub tej ko kuv tsis tsim nyog tau no na, ces yog yus hais ces yog yus hais yam tias yus txo txo hwj chim yom, es yus muab qhov kev txo hwj chim ntawd coj los hloov Vajtswv txoj koob hmoov Vajtswv pub rau yus ntawd na. Thiab lo lus no na nws yog ib lo lus uas nws tseem hnyav tshaj li lo peb kawm dhau tas los tas no na yom. Nyias muaj nyias txoj kev taug tiam sis lo ntawm no nws tseem yog ib lo uas txaus ntshai tshaj li uas lo uas peb hais dhau los ntawd na. Thiab vim mloog mas zoo yam nkaus li lo lus no nws muaj hwj chim no na yom. Yog lo lus hwj chim no ces peb nyiam hais. Qhov no peb yuav ua ib tug neeg tsim txiaj, peb yuav ua ib tug neeg uas txo hwj chim thiab ces peb pheej nyiam hais lo lus no los txo hwj chim. Ces peb twb tsis paub hais tias peb tav peb txoj hau kev no na. Es qhov tseeb tiag tsis yog li peb xav thaum uas koj yog Vajtswv tus me nyuam es koj hais lo lus hais tias nyob li kuv ces tsis tsim nyog tau ib yam zoo, lossis nyob li koj ces tsis tsim nyog tau ib yam zoo, los yog tsis tsim nyog tau txais txoj koob hmoov ntawd, koj ces niag ruam ruam li os tsis tsim nyog mus tau txais tej koob hmoov ntawd os, lossis koj hais tias tsis tsim nyog tau tej num zoo zoo li lwm tus ua na. Peb hais rau peb tus kheej los peb hais li tias ub kuv mas tsis tsim nyog tau tej hauj lwm ntawd rau qhov kuv niag ruam ruam kuv twb tsis muaj kev txawj ntse, tej ntawd yog luag tej neeg txawj ntse li xwb os. Ces peb nyiam hais no thiab peb hais rau peb tus hlub tus tshua lossis hais rau lwm leej lwm tus tias ub koj niag tsis paub dab tsi li os, koj yeej tsis tau tej hauj lwm zoo li ntawd ua, koj yeej tsis tau tej yam zoo li ntawd rau koj no na. Ces peb pheej muab lo lus no coj los siv hais li ntawd no na. Lossis yog peb hais tej yam tias tsis tsim nyog tau txais tej koob hmoov ntawd, tsis tsim nyog tau tej dej num zoo li lwm tus, lossis nej nyiam hais lo lus hais tias kuv tsis muaj nuj nqis dab tsi li os, kuv ces niag pluag pluag tsis muaj nuj nqis dab tsi li no na. Lossis koj nyiam hais tej yam tias yam no, yog koj hais li no lawm ces koj pheej xav hais tias zoo li kuv no xwb yuav cas Vajtswv thiaj li yuav pub tau tej yam ntawd rau kuv ua mas. Ces cov no yog cov lus peb nyiam hais no na. Peb nyiam hais tshaj plaws peb lub ncauj tso tsis tau cia, peb nyiam hais rau peb tus kheej. Cov no yog lus hu tias peb rov qab foom tsis zoo rau peb tus kheej no. Yog cov lus uas peb hais cov lus foom tsis zoo rau peb tus kheej na, Thiab peb hais rau peb tus hlub tus tshua, peb hais rau peb tus phooj tus ywg, peb hais rau lwm leej lwm tus, no ces peb muab lo lus no coj los hais li ntawm no no na. Haleluyas. Es kom peb nkag siab li ntawm no. Yog li no, txhob muab thiab tej yam uas ib tug muab ib yam tsis cia rau koj, koj hais tias txhob muab rau kuv vim kuv twb tsis tsim nyog tau txais os. Ces nej paub lawm los hais tias no yog tej lus uas sawv daws kawm los kom ua ib tug neeg txo hwj chim, vim hais tias peb yeej tsis tsim nyog tau txais Vajtswv txoj kev hlub, tsuas yog nws hlub peb xwb na. Yog yuav muab hais, peb tsis tsim nyog tau txais tus Tswv tej lus cog tseg, vim peb yeej ua tsis tau haum li nws lub siab hlo li. Thiab ntau yam tshaj uas cov ntseeg pheej hais ua ntu zus los, ces peb siv Vajtswv txoj lus rov qab los tav peb kev thiab no na. Ces peb hais no ces peb thiaj siv lo lus no los ua ib qho kev tias peb yog ib tug txo hwj chim thiab peb tsis ua neeg muab hlob no, ces peb thiaj hais cov lus no. Thaum luag muab ib yam num rau koj ua, ces koj tias ub, kuv twb tsis tsim nyog ua yam num ko es no na, ces peb pheej hais cov no na. Es yog li no, peb cov ntseeg ua tsaug rau Vajtswv tias Vajtswv tseem hlub peb, tias nws tej kev nws cog lus tseg lawm nws yeej tseem npaj rau peb, thiab tej lus peb tau hais cov no kuv tsuas muab qee lo uas no coj los ua piv txwv qhia rau peb tej lo lus ntawm no. Nws muaj ntau tshaj tej uas nej tseem txawj hais ntau tshaj ntawd los kuv kuj tsis paub no yom. Tab sis lo lus no yog ib lo kuv pom hais tias tib neeg hais heev tseem ceeb rau tib neeg lub qhov ncauj kawg nkaus li no na. Yog li no, ntau ntau yam peb tau hais los lawm, tab sis hnub no yuav muab peb txoj kev xav no, hnub no thov muab peb txoj kev xav, muab peb txoj kev nkag siab tig mus rau seem tshiab, vim cov lus uas hais tas los no mas zoo yam nkaus li peb nim yog cov neeg txo hwj chim thiab peb paub paub cai cuag li es peb ho kawm zoo mloog no na. Tab sis hnub no kom peb paub hais tias tus yeeb ncuab sab tsaus ntuj na nws hu cov lus no hais tias, cov lus no yog cov lus hais tias xyeej los yog kev tsis txais, tsis lees paub no na. Txhais hais tias koj xyeej, koj reject, koj tsis txais yuav no na. Ces lo lus no lawv hauv sab tsaus ntuj ces yog li no rau lawv no na. Ces thaum lawv hnov koj hais lo lus no ces lawv maj ceev nrooj rau qhov ntawm no, siv koj lo lus koj rov qab hais los tawm tsam koj xwb no na. Ces yog thaum hais tias peb ib tug ntseeg hais tias nws tsis tsim nyog tau txoj hauj lwm ntawd vim nws tsis muaj kuab xyeeb tsim txaus no na, dab uas yog tus yeeb ncuab coj cov lus no mus rau hauv lawv lub rooj txiav txim hauv sab kev tsaus ntuj na, thiab los hais tias, o, tus neeg no na tuaj mus nrhiav ib qho dej num zoo, muaj ib txoj dej num no zoo, tiag tiag mas nws yeej muaj kuab xyeeb tsim ua tej dej num no los lawm na, nws yeej muaj experience txaus uas nws yuav ua tau tej num no. Ces peb yeej xav hais tias tej zaum yuav muab rau nws thiab no, tab sis mas nws hais hais tias nws tsis tsim nyog tej hauj lwm no, nws ua tsis tau no na, thiab nws hais tias nws ntshe tsam nws ua tsis tau tej hauj lwm no no na. Ces yog nws hais li ntawd lawm no na, ces lawv siv koj lo lus ntawd coj mus txiav txim hauv sab tsaus ntuj lub khuaj lossis qhov kev lub rooj txiav txim, ces lawv yuav muab coj los hais tias, o, tus neeg no nws tias nws tsis deserve, nws hais tias nws tsis tsim nyog tau txoj hauj lwm no no na. Ces yog li no txeev koj tseem muaj kuab xyeeb tsim txaus, koj txawm txawj ntse txaus, koj muaj kawm tiav los los tej dej num ntawd koj yuav tsis tau no na. Ib pliag kuv mam hais tias kom nej nkag siab, vim hais tias coob coob tus neeg nrhiav tsis tau hauj lwm ua vim yog los ntawm lawv tej ncauj lus lawv hais xwb lawv thiaj nrhiav tsis tau hauj lwm ua. Es kom peb paub hnub no na, es hnub no ces peb kawm qhov no ces peb mus qhia rau peb tus hlub tus tshua es seb puas pab tau lawv. Muaj ib txhia nej nrhiav hauj lwm nyuaj kawg nkaus, nrhiav pes tsawg lub hlis pes tsawg lub xyoo los nej nrhiav tsis tau ib txoj dej num zoo ua, vim yog los ntawm nej cov ncauj lus no na. Nej tsis txais Vajtswv txoj koob hmoov, tiam sis nej txais Vajtswv, nej txais dab cov lus foom no na. Ces yog li ntawd ces yus rov qab foom yus no na. Ces yog li ntawd yus thiaj tsis tau txais qhov num ntawd. Koj yuav mus cem dab hais tias dab, yog koj tsis pub rau kuv ua no no, dab yuav tias a, koj yeej hais tias koj tsis tsim nyog tau txais no na no na. Ces koj thiaj tsis tau, koj ua rau koj a, tsis yog peb no na. Es kom peb nkag siab cov lus no na. Ces cov lus ntawm no nyob rau sab tsaus ntuj ces lawv tos rawv cov lus no na. Es thaum lawv hnov kiag koj hais lo lus no ces lawv tias nws xyeej tej num ntawd lawm, nws tsis kam txais ua, nws xyeej qhov ntawd lawm no na. Ces nws coj cov no mus ces nws muab koj txoj kev hloov na, sab ntsuj plig mas lawv hu hais tias muab koj txoj kev sau qoob sau loo tig mus rau lwm txoj kev lawm no na. Qhov no txhais li cas? Txhais tau hais tias piv xam tias nej mus nrhiav ib txoj dej num zoo yom, es txoj dej num ntawd yog txoj dej num uas nej yeej muaj experience txog thiab nej yeej nyiam no nyiam ua na yom. Tiam sis nej muaj ob peb tug sib tw rau hauv, muaj ib txhia tuaj apply tuaj thov lossis tuaj nrhiav txoj dej num ntawd lawv tsis tau muaj experience, lawv tsis tau kawm tiav los, lawv tsis muaj experience, lawv tsis tau ua dua txoj hauj lwm ntawd los li no, lawv lub ncauj lawv tsis tau hais dab tsi no. Ces lawv pom lawv nyiam ces lawv pheej tuaj apply xwb ces lawv tuaj ua xwb. Tab sis koj tus uas koj twb muaj daim ntawv dai ntawv hais tias koj muaj, koj tau qhov daim ntawv ntawd qhia hais tias koj twb kawm tiav lawm na, lossis koj twb yeej muaj experience txog qhov hauj lwm ntawd na. Koj hais tias koj tsis tsim nyog tau no na, ua ces koj thiaj tias ub, tej num ntawd nyuaj ntshe kuv tsis tau ho, kuv lam mus apply seb no na, kuv lam mus apply seb puas tau, yog lawv yuav los kuj mam li ua, yog lawv tsis yuav los kav liam na, es kuv lam no na. Ces koj hais lo lus no, koj pheej hais cov lus no thiab ntau yam ntawd uas koj hais yog cov lus negative no, rov qab tawm tsam koj tus kheej no na. Ces no thaum lawv muab txoj dej num ntawd txiav txim los mus txog ces koj lub npe yuav raug nqa mus rau hauv qhov chaw uas luag muab tes dej num rau ua na. Ces nco ntsoov hais tias sab tsaus ntuj lawv kav lub ntiaj teb no, kom nej paub ntsoov hais tias Vajtswv tsim lub ntiaj teb no, tab sis dab yog tus kav na. Txhua txhua yam peb nyob lub ntiaj teb peb tsaus nrog txoj kev tsaus ntuj hauv lub ntiaj teb no, ces peb yuav mus rau qhov kaj yog Vajtswv li. Tiam sis txhua yam lub ntiaj teb no peb tus yeeb ncuab, dej num, nyiaj txiag, txhua yam, nej xav hais tias nyob ntawm Vajtswv txhais tes los nyob ntawm dab txhais tes. Dab hais tias koj xav yuav ua kuv num tso no. Ces yog li ces peb mus nrhiav tej kev nplua nuj lub ntiaj teb, Vajtswv thiaj tias kom peb tsis txhob ntshaw hauv lub ntiaj teb no qhov. Yog tias peb ntshaw tej khoom hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv yeej tsis nyob hauv peb no. Mus nyeem nyob rau tom 1 Yauhas na, 15 li cas ntawd na. Es Vajtswv hais meej txoj lus li ntawd. Hnub no peb mam li los nkag siab qhia rau nej kom nej nkag siab yam tias lo lus ntawd Vajtswv txoj lus hais li ntawd yog li cas na. Vim hais tias lub ntiaj teb no dab yog tus kav tag nrho, kom nej paub na. Nej txhob zoo siab tias ub, yog Vajtswv kav, yog Vajtswv li mas, tiam sis dab yog tus muaj cai kav tam sim no lawm. Nej yuav ib yam tsi mas yuav tsum yog dab tso cai nej thiaj tau no. Tab sis peb yog tus ntseeg ntawm Vajtswv lawm ces peb muab cev rau Vajtswv ces Vajtswv mam muab tom qhov ntawd, Vajtswv mam muab los rau peb uas yog Vajtswv tus me nyuam no na. Ces thaum peb hais cov lus txaus zog, thaum peb hais cov lus uas peb tsis txais yuav, peb xyeej, peb reject lossis peb refuse no na, es peb tsis kam txais yuav qhov ntawd na, ces tus tib neeg thaum ntawd luag muab rau tus tib neeg uas nws tsis hais cov lus ntawd rau tus kheej tab sis nws yeej tsis muaj experience li na. Nws yuav tau txoj hauj lwm ua, thiab tus neeg tsis ntseeg Vajtswv yuav tau, thiab lwm tus uas neeg ntseeg los yog tus uas nim no nws ntseeg es nws paub txog cov no nws tsis hais tej lus phem no na, nws yuav tau ua na. Es yog no peb cov uas peb mus nrhiav hauj lwm no ntau es peb tsis tau hauj lwm es peb tias ab, yog cas kuv twb paub tej num no thiab kuv twb nim no xav tias kuv yuav tau thiab na, yog cas lawv ho txais ib tug niag neeg uas tsis paub dab tsi li lawv ho yuav, ntshe yog lawv phav phuaj no yom, ntshe yog lawv nim no favor tod xwb, ntshe lawv muab lawv cov neeg rub los ua xwb no na. Es kom peb paub hnub no hais tias nws yog los raws ntawm peb tej ncauj lus, tej zaum peb tsis paub cov lus peb hais, peb twb xyeej qhov hauj lwm ntawd, peb twb muaj qhov kev xav tsis zoo rau qhov hauj lwm ntawd, lossis peb tsis muaj kev txaus siab, lossis peb tsis muaj kev ntseeg txaus tias peb ua tau. Ces yog li koj tes dej num koj tiag tiag koj yog tus luag yuav txais, tab sis luag cia li muab mus rau lwm tus lawm ces koj plam no na. Es qhov no na kom peb kawm na, hnub no mus tom ntej es peb yuav tau xyaum tej ntawm no ua ib qho kev rau peb taug, peb kom peb thiaj tsis txhob mus li ntawd na. Yog li ntawd cov koob hmoov uas yuav raug coj mus rau lwm tus uas yog cov tsis ntseeg lossis yog cov ntseeg uas muaj kev to taub zoo txog lub hwj chim ntawm lawv tej ncauj lus lawv hais na, cov ntawd yuav tau txais tes dej num ua na. Ces peb tus yeeb ncuab xav kom cov ntseeg hais cov lus no mus li es kom lawv txoj kev yeeb ncuab los rhuav tshem cov ntseeg lub neej na thiaj li yog ib yam tiav zoo thiab yooj yim tshaj plaws rau yeeb ncuab ua num tawm tsam cov ntseeg lub neej na. Rau qhov nyob sab tsaus ntuj lawv xav kom peb hais peb, peb rov rhuav peb, peb ua ces rov qab yog raug peb no na. Ces nim no lawv tsis muaj txim rau ntawm Vajtswv rau qhov hais tias peb mus hais los peb tsis yeej lawv, rau qhov lawv yuav muaj pov thawj hais tias a nws hais nws, hais tias nws li nws tsis zoo txaus, nws li nws tsis tsim nyog tau txais, nws li nws ruam ruam li, nws li nws niag tsis paub dab tsi li, nws ua tsis tau li no ces nws yuav saws qhov ntawd, qhov ntawd nws cog nws ne, nws cog nws, nws yuav saws nws, nws yuav sau nws ne. Es niaj hnub no nws tseem ho tuaj yws dab tsi thiab, twb yog nws ua nws tsis yog peb a. Es hnub no kom peb paub cais na, sab nqaij tawv thiab sab plig nws muaj kev sib khi kawg nkaus li no. Yog koj cog lub noob tawm sab plig tuaj lawm ces sab nqaij tawv ces yus yeej tau sau li ntawd ntag no. Es qhov no yog ib yam kom peb qhib peb lub qhov muag hnub no kom peb paub mus rau seem tshiab los ntawm peb tej ncauj lus. Ib tug ntseeg li koj kom peb nco ntsoov hais tias koj tsis yog neeg thov khawv, tiam sis koj yog vaj ntxwv tus me nyuam, koj yog me nyuam vaj ntxwv, koj yog ntxhais vaj ntxwv, koj yog tub vaj ntxwv. Koj tsis tsim nyog tau koob hmoov vim qhov uas koj tau ua los, tiam sis yog koj tsim nyog tau txais tej koob hmoov ntawd yog los ntawm qhov uas Vajtswv tau cog lus tseg rau koj lawm na. Tsis tau txhais tias koj txawj txawj ua zoo na es koj tau koob hmoov na, tiam sis vim hais tias Vajtswv txoj lus tau cog lus tseg lawm ces yog koj khaws na hais tias kuv mas hais txog kuv tus kheej mas kuv yeej tsis tau paub ua txaus haum Vajtswv siab, tab sis Vajtswv cog lus tseg lawm kuv yog nws tus me nyuam, kuv yuav tsum tau. Kuv yeej tsim nyog tau txais hos, kuv yeej tsim nyog noj yam no hos, kuv yeej tsim nyog tau yam no hos, qhov no yeej yog kuv li hos, yog kuv txiv li, kuv txiv yeej muab rau kuv hos no na. Es peb ras los muab peb tsaws ua ib tug me nyuam vaj ntxwv, peb txhob muab peb tsaws ua ib tug me nyuam qhev thov khawv no na. es ua tsaug rau Vajtswv uas nws yog tus zoo kawg nkaus li. Nyob rau hauv Yexus Khetos nws tsis yog hais txog peb qhov tsis tsim nyog xwb, tiam sis yog hais txog tias Vajtswv txoj kev cog lus tseg rau peb lawm yuav tsum kom tiav no na. Es kom peb paub tias yog thaum ib tug tub vaj ntxwv nws mus txog rau ib qho chaw uas nws xav ua ib yam dab tsi lossis nws xav noj ib pluag mov lossis nws xav ua ib yam dab tsi nws puas hais tias, kuv mas tsis tsim nyog noj cov mov no ho no na, los nws puas tias kuv mas tsis tsim nyog tau yam no no na. Tus tub vaj ntxwv yeej tsis hais li li. Nws mus txog ntua ces nws saib qhov chaw twg zoo ze nws txiv ces nws mus zaum kiag xwb os. Ces nws tias, txiv, qhov no qhov no kuv xav tau qhov no na, qhov no koj twb muab rau kuv lawm, kuv siv qhov no txiv no xwb na. Ces nws mus nam zog thiab nws zaum nws ntxiv ib sab ces nws mus ua tsuag tsuag thiab ua dab tsi los nws ua hlo xwb, nws yeej tsis zoo li ib tug neeg uas dua kev no na. Es nws yuav muaj qhov uas xav tias nws tsis tsim nyog no na yom. Nws txiv nyob qhov twg ces nws ncaj nraim rau qhov ntawd xwb no na. Ces tus tub vaj ntxwv li ntawd, koj yog ntxhais vaj ntxwv, kuv yog ntxhais vaj ntxwv, peb yog cov tub vaj ntxwv, peb nyob rau ntawm Vajtswv. Vajtswv cog lus txhua yam no yog Vajtswv cog lus muab rau peb os, muab rau koj, muab rau kuv, tsis yog cog muab cov no rau dab os no. Tab sis qhov peb tsis tau yog vim peb tsis txawj saws, peb tsis txawj txais, peb tsis txawj nim no muab yam ntawd los rau peb tug, peb muab xyeeb pov tseg mus ces peb pheej mus quaj rau Vajtswv no. Ces peb ua kawg peb lub zog peb quaj rau Vajtswv, tab sis mas peb pheej muab cov lus uas nim no dab cov lus coj los hais rau peb hais tias peb mas niam tsis zoo li ub, tsis zoo li no, niam phem li ub phem li no, tsis muaj txuj ci txaus, tsis paub yam ub tsis paub yam no, ruam pem ruam tod, lossis tsis muaj lub zog tsis ua tau yam tsi, ces peb hais cov lus no tag mas hauv peb lub neej na. Ces peb muab Vajtswv cov lus cog tseg hais tias koj yog kuv tus me nyuam vaj ntxwv, koj yog kuv tus me nyuam uas muaj zog zis khov kho, txawj ntse, txhua yam txiv twb npaj tseg lub ntiaj teb no yog koj tau tus kav no. Es yog koj li tag nrho me tub, koj xav noj pes tsawg tus tsiaj pem tej toj roob los yog txiv li ces yog koj li, koj xav noj pes tsawg tus xyoob ntsuag ntoo tom tej hav zoov txiv hmab txiv ntoo los yog txiv li ces yog koj li no. Koj hais txiv tias cov no yog kuv txiv li, kuv yeej muaj feem noj tau, kuv yeej muaj feem siv tau no na. Yog thaum koj hais li no ces koj yog tus muaj cai os no. Tab sis yog peb tsis hais cov no, peb pheej hais tias ub yog luag li, peb ntshai ntshai, peb mam li ub li no, peb mam li tod li pem no na. Ces peb muab cov lus tsis zoo coj los mus hais ces cov ntawd yog dab cov, ces dab tav dab tsis pub kom peb mus tau ua tau ib tug me nyuam uas qhov tseeb rau ntawm Vajtswv no na. Ua tsaug rau Vajtswv rau qhov hais tias koj thiab kuv peb yeej yog me nyuam vaj ntxwv tiag. Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd no na, tsis yog peb lam muab peb tso rau qhov chaw ntawd na. Vajtswv txoj lus yeej yog li ntawd. Yog tias tsis yog li ntawd, Tswv Yexus yog tus tub vaj ntxwv, nws yuav los yuav koj ua tsi? Nws yuav los cawm koj ua tsi? Nws yuav los hu koj tias koj yog nws tus nkauj nyab ua tsi? Tsis muaj qab hau no na. Twb yog koj nyob qib ntxhais vaj ntxwv, tub vaj ntxwv tsuas yuav ntxhais vaj ntxwv xwb os, kom nej paub os. Tus tub vaj ntxwv tsis lam mus yuav ib tug neeg thov khawv tom kev lossis ib tug neeg uas tsis muaj koob muaj npe tom kev na. Tub vaj ntxwv yuav ntxhais vaj ntxwv xwb. Hnub no Vajtswv tu koj thiab tu kuv kom peb los tseev peb tus kheej kom peb yog ib tug ntxhais vaj ntxwv tiag tiag, es nws tus tub yuav yuav peb mus ua nyab no na. Ces peb muaj huab ceeb tsim, peb muaj qhov loj tsim txiaj nyob qeb ntawm tus ntxhais vaj ntxwv, tus tub vaj ntxwv, es peb thiaj li nim no npaj peb tus kheej rau tus Tswv Yexus uas yog peb tus nraug vauv. Yog peb nkag siab cov lus ntawm no lawm ces nej yuav paub tias hnub no mus tom ntej nej yuav tsum muab nej saib qaij lawm, nej yuav tsum muab nej saib qis lawm, nej yuav tsum tau muab nej tsaws siab uas nej yog ib tug me nyuam Vajtswv uas yog tus ntxhais thiab tus tub vaj ntxwv no na. Peb thiaj yuav hloov tau txoj kev, peb thiaj li yuav muab yeeb ncuab tso rau peb qab xib taws. Yog koj tsis yog tub vaj ntxwv ntxhais vaj ntxwv, koj puas yuav muaj feem mus muab koj tus yeeb ncuab txiav txim tso koj qab xib taws tau na? Tsuas yog huab tais thiaj txiav txim tau rau nim no tus neeg uas nim no nyob qis tshaj nws xwb na, kom peb paub na. Tsis muaj ib tug qhev yuav los muab lwm tus teem txim tau na, huab tais thiaj muaj cai ua tau xwb na, kom peb nkag siab hnub no na. Peb qhov identity, peb qhov uas meej mom, peb nyob qeb twg, peb yog leej twg tiag tiag, kom peb paub tseeb hnub no tias koj yog leej twg tiag tiag no. Txhob muab koj tso li qub na. Peb kawm no kuv xav kom peb paub, es hnub twg nej paub nej tus kheej yog leej twg lawm, nej yuav paub kho nej tus kheej, nej yuav paub muab nej tsawm rau qhov chaw siab, thiab nej yuav paub hais tias yam twg yog haum Vajtswv siab no na. Lub neej vaj ntxwv coj li cas, tus tub tus ntxhais vaj ntxwv coj cwj pwm li cas, peb tsis coj li neeg qhev os, kom peb paub li no na. Tab sis dab ntxias kom peb coj li neeg qhev es kom peb nplam Vajtswv txoj koob hmoov. Tab sis ua tsaug rau Vajtswv tias Vajtswv qhib rau peb paub no na. Es hnub no kuv muab coj los share rau nej, ces kuv xav kom Vajtswv qhib nej txhua tus lub siab, lub qhov muag siab kom nej pom mus txog qeb siab siab, peb tsis nyob qeb qis qis lawm. Peb kawm cov no peb tsis yog kawm rau neeg siab qib qis qis, peb kawm rau cov uas xav mus los tom ntej thiab xav ua ntxhais vaj ntxwv tiag, xav ua Vajtswv Tswv tus tub tus nkauj nyab tiag tiag no. Yog nej tsis xav ua Tswv Yexus tus nkauj nyab, nej tsis tas ntsoog Vajtswv li, cia li mus ua li lub ntiaj teb ua, mus nrhiav noj nrhiav haus kom kawg siab kawg ntsws, mus ua kev lom zem kom txaus nkaus, mus ua nkauj ua nraug kom txaus siab hlo, ces yuav li ntawd xwb tag ces mus seb tus nraug vauv dub dub hauv mam tuaj tos xwb no na. Ces nws muaj txoj kev zoo ntawd. Tab sis yog nej mus rau tus Tswv Yexus tiag tiag ces peb yuav tsum tau coj peb tus cwj pwm, peb yuav tau hloov peb lub neej kom peb nyob rau qhov muaj quality lossis muaj puab xyeeb tsim txog peb, peb yog ib tug ntxhais vaj ntxwv rau tus Tswv Yexus na. Tswv Yexus yog vaj ntxwv os, Tswv Yexus tsis yog ib tug nyuag tib neeg dog dig li peb no, peb yuav lam tau lam ua. Nws yog vaj ntxwv kom nco ntsoov hais tias nws yog tub vaj ntxwv na, tub vaj ntxwv tsis yuav cov ntxhais qhev, nws yuav ntxhais vaj ntxwv xwb. Amees. Yog li ntawd hnub no kom peb paub peb tus kheej tias peb yog me nyuam vaj ntxwv, ntxhais vaj ntxwv, yog tus tsim txiaj nyob rau ntawm tus Tswv, nws tsim peb zoo kawg nkaus. Txawm yog koj yuav lub cev ntaj ntsug zoo li cas los Vajtswv hais tias kuv txaus siab rau qhov kuv tsim koj no na. Ces peb cia txaus siab rau qhov uas peb zoo li cas los Vajtswv yeej txaus siab, Vajtswv thiaj tsim peb zoo li ntawd no na. Es yog li ntawd cia li nres, peb tsis txhob niaj hnub thov tej mov poob qab rooj noj li tus qhev lawm. Peb tsis txhob noj tej mov uas thov li Laxalus no, yog Lazarus lossis Laxalus tus uas mus thov tus vaj ntxwv tej mov poob qab rooj noj na. Peb tsis noj tej bread uas poob qab rooj ntawd lawm, tiam sis peb yog tus ntxhais tus tub vaj ntxwv zaum saum rooj ze ntawm peb leej txiv sab noj nws cov mov thiab cov zaub uas qab tshaj plaws no na. Peb ua li no peb txi tau koob meej no es ua tsaug rau tus Tswv. Es hnub no koj yuav pib hais hais tias kuv yog Vajtswv tus me nyuam no, koj yuav pib hais li ntawd thiab uas kuv yog tus uas yuav txais kuv txiv tej qub txeeg qub teg los ntawm kuv txiv tej lus cog tseg na. Koj hais cov lus no na, kuv txais txhua yam zoo uas kuv txiv tau npaj rau kuv, tsis yog vim kuv khwv tau, tab sis vim kuv txiv Vajtswv cog lus tseg lawm. Kuv tsis yog neeg thov khawv, kuv yog tub lossis kuv yog ntxhais vaj ntxwv, thiab kuv txiv tau npaj lub rooj noj rooj haus ua ntej kuv tab meeg kuv cov yeeb ncuab. Txawm yog hais tias tej zaum koj yuav tsis tsim nyog na yom, txawm yog tej zaum koj yuav tsis tsim nyog txais tej txiaj ntsim no los ntawm koj tus kheej los Vajtswv txoj lus nws tau qhia meej hais tias koj muaj nuj nqis heev no na. Koj muaj nuj nqis heev vim nws tsim koj, koj yeej yog nws tub yog nws ntxhais, nws yeej muaj peev xwm yuav pab koj thiab rub koj kom koj los ua tau ib tug tsim nyog ze rau ntawm nws es tau txais nws cov koob hmoov no na. Rau qhov tau vim li cas no muaj ib txhia tub ib txhia ntxhais tsis tsim txiaj no yom, nws mus ua kev phem mus ntau yam na. Tab sis leej txiv tseem hlub, leej txiv yeej muaj feem coj tau rov qab los tu kom rov qab los ua tau ib tug tub tug ntxhais zoo rau leej txiv hlub, txais nws tej qub txeeg qub teg rau thaum kawg thiab no. Es kom peb paub li no na. Haleluyas, ua tsaug rau tus Tswv. Vim yog Vajtswv hlub koj, qhov koj yuav tsum muaj nuj nqis yeej tsis yog nyob ntawm qhov uas koj yuav tsum tsim nyog tau txais os, tiam sis yog los ntawm qhov uas koj yog koj no. Vim koj yog koj, koj yog Vajtswv tus me nyuam no rau ntawm leej txiv, es leej txiv Vajtswv tus uas tsim koj, nws saib koj muaj nuj nqis heev rau nws, nws hlub koj. Thaum koj yuam kev, nws hu koj rov qab los. Thaum koj ua txhaum, yog koj tig los, nws yuav zam koj lub txim, nws yuav coj koj rov qab los ntxuav los tu dua, rau qhov koj tsim txiaj rau Vajtswv, koj yog Vajtswv tus me tub me ntxhais, yog ib tug ntxhais uas nws npaj tseg yuav ua nws tus tub ib tug nkauj nyab no na. Ces yog li ntawd nws thiaj pheej hlub koj hlub kuv ua luaj li. Es kom peb paub saib taus yam Vajtswv hlub peb no, es peb txhob ua dog dig rau peb lub neej, peb yuav tau hloov peb lub neej kom peb los ua tau li Vajtswv lub siab nyiam na. Es nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 103 nqe 10 hais no tias Vajtswv tsis ua rau peb raws li peb lub txim os, lossis Vajtswv tsis ua pauj raws li peb tej kev phem kev qias no na. Lub ntuj nyob siab tshaj li lub ntiaj teb npaum li cas, Vajtswv txoj kev hlub ruaj khov muaj rau peb cov uas paub ntshai nws siab npaum li ntawd na. Yog koj yog ib tug paub ntshai Vajtswv, Vajtswv txoj kev hlub nws yeej loj siab tshaj, nws yeej muaj feem rub tau tus me nyuam uas tsis tsim txiaj rov qab los ua nws ib tug me nyuam tsim txiaj es yuav rov qab los nyob ntawm tus Tswv xub ntiag. Es Vajtswv yeej npaj tej koob hmoov tseg ua peb qub txeeg qub teg. Koj yog tus muaj feem txais cov qub txeeg qub teg ntawd, kuv yog tus muaj feem txais. Tiam sis tus tau txais yog tus uas coj zoo, nco ntsoov, tus tau txais thiaj yog tus coj zoo. Yog yus tsis xyaum zoo ces cov ntawd yuav tsis yog yus li, thiab yog yus tsis kam los sawv tias kuv yog kuv txiv tus me nyuam, kuv yuav yuav ib qho thiab no na. Yog yus pheej tias kuv tsis tsim nyog tau txais kuv txiv tej qub txeeg qub teg, kuv niag tsis ua tsis zoo, kuv niag phem phem li, kuv niag ua tsis tau zoo, kuv niag tsis dawb huv no na. Rau niaj hnub no cov ntseeg hais cas, cov ntseeg tias yog hais txog kev dawb huv xwb ces peb yeej tsis muaj ib tug ua tau li os, peb ces yog Vajtswv hlub xwb, peb thiaj dim, peb ces peb yeej tsis muaj ib tug ua tau li no na. Vajtswv txoj lus hais tias yog kuv tau hais tias nej ua tau dawb huv, nej yeej tau dawb huv na, vim nws muaj ib co kev rau nej taug tau mus rau txoj kev dawb huv na. Ces koj hais koj tus kheej tias koj yeej ua tau dawb huv xwb, Vajtswv yeej pub ua koj ua, tab sis koj pheej tias koj ua tsis tau ces koj yeej ua tsis tau xwb, rau qhov dab tias koj txhob ua dawb huv, rau qhov koj ua dawb huv ces nim no dab tsis tau koj na. Ces dab yuav ua kom koj txhaum mus li txhaum mus li txhaum mus li, dab ntxhib rau koj kom koj pheej thuam koj tus kheej, koj pheej cem koj tus kheej, koj pheej foom koj tus kheej thiab kom koj pheej hais tias koj yog tus phem tus tsis zoo li ub li no no na. Ces kom koj hais cov ntawd tag zog na, ces kom koj poob peev na, es kom koj txhob tsim nyog ua Vajtswv ib tug me nyuam uas yuav tau txais Vajtswv tej qub txawj qub teg no na. Cov no yog tib co lus uas tseem ceeb na, es kuv ua tsaug rau Vajtswv thiab txoj lus hais nyob rau hauv Loos tshooj 8 nqe 17 hais tias peb yog Vajtswv cov qub txeeg qub teg thiab koom nrog Tswv Yexus na. Ces yam uas peb leej txiv muab rau peb qub txeeg qub teg peb tau txais, yam uas nws muab rau tus Tswv Yexus los peb tau txais, vim hais tias peb yog tus Tswv tus nkauj nyab na. Tus nkauj nyab thiab tus nraug vauv yeej tau koom ib lub neej ua ke, koom tej txhua yam txhua tsav uas nkawd muaj lub neej ua ke. Ib yam nkaus niaj hnub no peb ib nkawm niam txiv, txiv muaj los yog niam li, niam muaj los yog txiv li, kom peb nkag siab qhov no na. Tus uas tau tej qub txeeg qub teg yeej tsis thov khawv ib zaug li. Qub txeeg qub teg yeej tsis rov qab nug seb lawv tej qub txeeg qub teg ntawd yog dab tsi. Tiam sis cov qub txeeg qub teg ntawd tsuas muaj cia li txais nkaus yuav xwb, tsis muaj leej twg xyeej li os. Yog thaum koj sawv ntxov los es koj tshaj tawm hais tias koj tsis tsim nyog qhov uas Vajtswv tau npaj rau koj hnub ntawd, ces koj zoo li tus me nyuam ntsuag xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag koj tsis paub hais tias koj twb yog me nyuam vaj ntxwv uas txhua yam zoo rau hnub ntawd twb yog leej txiv npaj tseg rau koj lawm ntag na. Ces hnub no cia li pib sau Vajtswv txoj lus hnub no peb txhua tus peb hnov lo lus ntawm no yog ib lo lus uas tseem ceeb tas peb kev kawg nkaus li, thiab yog ib lo lus uas nim no yooj yim heev rau yeeb ncuab ua dej num tab kaum peb lub neej los ntawm peb txoj kev peb hais peb, peb proclaim peb, peb hais peb, yog peb cog rau peb xwb. Ces yog no peb paub lo lus no hnub no lawm peb yuav tau hloov hnub no na. Peb pib sau Vajtswv txoj lus nram qab no, kuv muab cov nqe lus kub rau nej sau na, rau hauv ib daim ntawv coj mus lo rau ntawm nej tej phab ntsa hauv nej chav pw, thaum nej sawv tsees xum txaj los nej pom cov ntawv ntawd nyob kiag ntawm qhov muag na. Es txhua txhua tag kis koj sawv tsees los txhob rawm tham phone ua ntej os na, txhob rawm mus nrog tus ub tus no tham ua ntej os, txhob rawm mus ua ib yam dab tsi ua ntej os. Nej sawv tsees los muab tus kheej fij kiag rau Vajtswv na, es hais cov lus tias nej yog Vajtswv tug no na, es hais txoj kev muaj yeej na, es nej los nyeem cov Vaj Lug Kub no tas ua ntej nej mam mus thov Vajtswv nrog Vajtswv sib raug zoo. Ces cov nqe lus ntawm no kuv muab ib nqe yog nyob rau Loos tshooj 8 nqe 17, nws hais tias kuv yog tus txais qub txeeg qub teg ntawm Vajtswv thiab yog tus koom qub txeeg qub teg nrog tus Tswv Yexus Khetos na. Nqe ob nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 hais tias kuv yog tus ncaj ncees ntawm Vajtswv nyob rau hauv Khetos. Loos tshooj 8 nqe 17 ntawd yog nyob Roman. Ces los peb tias Efexaus tshooj 1 nqe 3, kuv tau koob hmoov nrog txhua txoj koob hmoov ntawm sab plig nyob saum ceeb tsheej ntuj. Muab cov no lo rau ntawm koj lub qhov rooj rau qhov chaw koj pw, es koj niaj hnub hais koj tus kheej tias koj yog Vajtswv tus me nyuam, koj no lees koj tej kev txhaum rau Vajtswv txhua hnub kom Vajtswv ntxuav los ntawm Tswv Yexus cov ntshav. Peb twb kawm Vaj Lug Kub, coj nej kawm Vaj Lug Kub nyob rau teev npe thiab cov phau ntawv dhau los hais tias txoj cai thaum ub luag muab tua tsiaj los ntxuav daws txim tag ces luag muab tua tsiaj rov qab los txhiv rov qab los rau ntawm Vajtswv. Peb ua tib yam li ntawd, niaj hnub no txhua hnub txhua tag kis koj muab Tswv Yexus cov ntshav coj los mus ntxuav koj tej kev txhaum ib hmos kaj ntug ib hnub tsaus ntuj, koj ua pes tsawg yam txhaum txhob hais zais zais, hais kiag yam twg yam twg na. Los tab sis koj tej kev npau pom phem npau suav phem nyob rau sab plig, koj muab Tswv Yexus cov ntshav coj los ntxuav tag huv tib si, lees txim tag huv tib si rau koj tej kev txhaum tag huv tib si. Txhob hais tias koj yog tus zoo, koj tsis muaj txiv os, nco ntsoov Vajtswv txoj lus tias koj tias koj zoo, koj dag koj tus kheej twb tsis muaj qhov tseeb nyob rau hauv koj na. Tiam sis yog koj lees koj tej kev txhaum, Vajtswv yog tus ncaj ncees, nws yuav zam koj tej kev txhaum thiab nws yuav ntxuav koj tej kev tsis ncaj tsis ncees mus no na. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 1 nqe 8 nqe 9 hais li no. Es yog li no ces peb siv Vajtswv txoj lus coj los hais li ntawd tias txiv, hnub no kuv yog tus neeg txhaum no, ces koj lees koj tej kev txhaum, muab Tswv Yexus cov ntshav los ntxuav tag nrho huv tib si kom koj dawb huv tag huv tib si, ces muab Tswv Yexus cov ntshav saw koj rov qab los rau ntawm Vajtswv na. Ces koj mam li tias hnub no kuv twb tau kev zam txim lawm na, es Tswv Yexus cov ntshav ntxuav kuv lawm, Tswv Yexus cov ntshav saw kuv rov qab rau kuv txiv lawm, kuv txiv, kuv yog koj tus me nyuam, kuv yog koj tus ntxhais ntag, kuv yog me nyuam ntxhais vaj ntxwv no na. Koj tej qub txeeg qub teg yog kuv li, koj yuav muab rau kuv. Hnub no mas kuv yuav ua yam no, mas yam no mas, yam no koj yuav pub kom yam no yog kuv li teej tug, rau qhov koj twb cog lus lawm tias kuv yuav tau yam no yam no, ces cov no yeej yog kuv li na. Es yam koj muab rau kuv yog yam zoo xwb, tsis yog yam phem na. Ces koj yuav tau paub cais yam uas yog qhov zoo rau leej txiv tau koob meej no na. Es koj yuav muab yam phem xyeeb pov tseg, es txhob hais tej lus phem, txhob hais tej lus tsis zoo uas tsis cuab zog, tej lus txo zog, tej lus tsis zoo no rau koj tus kheej. Es cov qhov no yog qhov uas peb yuav hloov ntawm lo lus, peb pheej muab peb tus kheej txo hais tias peb tsis zoo, peb tsis tsim nyog, peb tsis ncaj ncees, txaus peb tsis zoo, txaus peb niam tsis muaj li ub li no. Nco ntsoov me nyuam vaj ntxwv tsis pluag, me nyuam vaj ntxwv nplua nuj heev. Peb txiv yog tus nplua nuj, lub ntiaj teb no thoob plaws puag nruab tis txwm tej nyiaj tej kub tej diamond tej nroj tej tsuag daim av no yog peb txiv li. Yog cas koj ho yuav pluag? Koj yeej tsis pluag na, rau qhov koj thiab kuv peb yog me nyuam vaj ntxwv ne. Es kuv txiv twb hais tias nws tej qub txeeg qub teg peb li no ne, peb yuav noj ces noj xwb mas. Peb yog siv cia siv xwb mas, lub ntiaj teb no yog peb txiv muab rau peb na no na. Tab sis dab yog tus kav os, ces dab yuav tias qhov no yog kuv li, qhov no los yog kuv li, qhov no los yog kuv li, koj tuaj muab tsis tau li no no na. Tab sis koj paub muab koj tus kheej tso kom yog qeb quas, koj muab los ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Cov ntshav txhiv ntxuav los txhiv koj lawm, nws txhiv lub ntiaj teb no txhua yam koj xav tau, txhiv cov ntawd rov qab los ua koj tug li qub na. Es kom peb paub cov no na, es peb thiaj yuav txawj loj hlob zuj zus dhau mus ua ib tug me nyuam lossis ib tug ntxhais vaj ntxwv, peb thiaj li yuav muaj kuab xyeeb tsim txaus mus yuav ib tug tub vaj ntxwv li tus Tswv Yexus. Tsis li ntawd ces peb yuav tsis pom tub vaj ntxwv lub xub ntiag, peb yuav tsis pom tus tub vaj ntxwv ze nws lub xub ntiag ib zaug li na. Es no kom peb nkag siab meej meej rau cov lus ntawm no. Txhua yam peb coj tuaj txhawb zog, coj tuaj kawm, coj tuaj qhib hlib lub hauv paus ntawm no yog kom peb xyaum, yog kom peb ua, yog kom peb hloov ntag no na. Es yog peb hloov ces peb thiaj yuav paub loj hlob zuj zus. Yog tias peb kawm tas es peb tsis ua, peb ua peb thaj qub xwb ces tu siab ntau, rau qhov tias peb txawm yuav ntseeg Vajtswv mus 100 xyoo los hnub kawg peb yeej yuav tsis tau nyob ntawm tus Tswv uas yog tus tub vaj ntxwv lub xub ntiag no, rau qhov peb tsis muaj kuab xyeeb tsim txaus yuav tau txais tus Tswv tej cuab txheej cuab tam no na. Yog no kom peb paub li no ces peb sib tw, ua pov lauj hais sib tw dhia mus kom txog tus ciam tom kawg na. Peb txhob nres, peb txhob qaug zog, peb yog me nyuam vaj ntxwv lawm, peb yuav tsum mus kom txog lub hom phiaj tom ntej. Tsuas muaj txhua yam uas yog peb tus yeeb ncuab nyob qab xib taws xwb na, tsis muaj tias peb yuav nyob hauv lawv qab xib taws li. Dab Ntxwg Nyoog yog peb tus yeeb ncuab nyob peb qab xib taws xwb. Es hnub no muab koj tus kheej tsawm rau ib qib kom siab dua li yam dhau los, es koj pheej saib koj tus kheej tsis muaj qab hau na. Koj yog leej twg, qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb kom peb yuav los kawm kom peb paub txog tias koj yog leej twg no na. Ces cov no kuv txiv ua tsaug rau koj, sob lus hnub no peb muab tham coj los xaus li ntawm no lawm. Nws yog tej sob lus uas peb tsis xav txog, peb tsis paub hais tias nws yuav ua teeb meem loj npaum li cas rau peb lub neej, peb pheej nyiam hais. Tab sis kuv txiv ua tsaug rau koj hnub no koj muab nthuav qhib rau peb, txawm yog ib qho me xwb los nws twb muaj nuj nqis rau peb lub neej sab nqaij tawv Vajtswv. Es koj foom koob foom hmoov pub rau peb txhua leej txhua tus tau hnov hnub no, txawm yog yuav hnov saum Zoom no rau hnub Xanpataus no xwb lossis hnov saum huab saum cua los xij Vajtswv, tus uas tau hnov lawm yog nws teej nws tug, es yuav yog nws ib qho puav pheej ib qho koob hmoov rau nws, yuav coj mus cawm pab rau nws nim no lub neej rau yav tom ntej, kom nws yuav tau lub neej kaj siab raws li nws yog koj ib tug me nyuam. Es ua tsaug rau koj kuv txiv, es txoj koob hmoov ntawm no hnub no koj muab los ces peb txhua tus txais lawm, es peb thov qhuas koj thiab muab lub koob meej rau koj tag nrho los hauv Tswv Yexus lub npe. Es txoj lus no ces koj twb foom koob foom hmoov rau lawm, ua li qhov peb tau tham lawm, es koj tau sam fwm lawm ces yeej tiav xwb. Koj txoj lus yog lus tseeb, es thov muab fij rau koj tag nrho lub koob meej los hauv Yexus Khetos lub npe, koj txais mus tus Tswv. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Sawv daws tau ib co noj li uas zoo kawg nkaus li. Amen. Zoo kawg nkaus lauj. Koj cov lus mas txhawb peb zog kawg li mas tsis Cas yuav zoo luaj li os, peb twb tsis paub kiag li. Ua tsaug rau koj, Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab os. Ua tsaug rau Vajtswv xwb. Hnub no mas kuv txaus siab rau cov lus qhia no tiag tiag, thiab kuv zoo siab tias rau qhov kuv yog tus hais li koj tas hnub na. Hallelujah. Kuv yog tus hais no qhov kuv muaj hauj lwm ces niag pog tau hais ces kuv pheej hais rau lawv thiab na. Kuv ces nkees txhua txhua hnub li ko los mas hnub no mas koj hais rau kuv mas zoo kuv siab tiag tiag li. Hallelujah. Vajtswv zoo tiag tiag li os. Yuav tau khaws cov zoo xwb, ua Vajtswv tsaug. Hnub no yog kuv hnub tiag tiag hos, rau qhov kuv mus nyeem phau Paj Lug na, es Vajtswv qhia hais tias lub tswv yim kev txawj ntse nyob tom kev tshuam hu tus neeg ruam na yom. Ua cas hnub no qhia cas yuav raug kuv luaj li los, niaj hnub hais lo niag lus ruam hais tias cas kuv yuav nkees luaj, cas kuv yuav nkees no mas tsawg hnub los kuv nkees li. Hnub no qhia rau kuv na ua nws zoo nkaus ntaub plaws kuv ua nws kuv tsam heev, kuv zoo siab kawg li. Ua Vajtswv tsaug, kuv mas dhia pab pawg. Hnub no yog kuv hnub lawm. Amen. Amen. Peb hais ces peb pheej hais tias ua cas es yuav mob tag npaum no es mob li mob mob li mob qhov tas qhov tuaj es ntshe xyoo no es ntshe xyov nyob puas rau xyoo, ntshe nyob hnub xam hnub hmo xam hmo hli xam hli coj rau xyoo thiaj xam tau, pheej ua li ntawd xwb os. Koj hais cov lus mas zoo kawg nkaus li. Hallelujah. Hallelujah, zoo kawg nkaus. Peb mas yeej yog tsis txawj hais lus kiag li, thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Peb mas txaus siab tshaj plaws li rau neb. Lwm lub lim tiam peb kawm ib los ntxiv mus, kuv ntseeg tias los ntawd yuav pab tau nej kawg nkaus thiab. Txhob qhaj tuaj mloog seb puas pab tau nej na. Amen.